Peungeut kamoe nyang pulang keu Droeneuh, ya Allah. Leupie nyang gét bak Droeneuh, ya Allah. Teuma meunoe tanyoe. Meunyoe jeuet peugah keunan beu lôn peugah, tanyoe nyoe kon pakon ubé nyang kana tarasa lé geutanyoe kon hana gét kan, tapi kureueng gét. Teutabandeng nanggroe tanyoe ngon nanggroe gob, taeu ngon Brunei Darussalam. Taeu Brunei Darussalam nanggroe beu. Penghasilan minyeuk beu sagai. Tapi makmu udeb. Igob udeb makmu, tanyoe udeb maju. Pat beda makmu ngon maju, itanyoe awai maju hana makmu. Nanggroe gob makmu, kemakmuran. Jadi rakyat makmu mandum. Brunei Darussalam lam laôt ipeugöt rumoh. Lam laôt ipeugöt rumoh gob. Nyan ban Brunei Darussalam. Tanyoe maju. Teuta-eu ureuëng cukôp geuh meutai, ta-eu ureuëng pakaian ureuëng uroe nyoe tapike, "Uma ya Allah, nyoe pasti aneuëk bupati." Ban tajak u rumoh nyang na cit mirah pati. Ngon umpung mirah pati sadub hi rumoh. Teuta-eu pakaian jih sang-sang ka maju, maju tapi tidak makmu. Maka talakée bak Allah ukeue beumakmu. Brunei Darussalam Raja Hasanul Bulqiyah. Teuta-eu Hasanul Bulqiyah cukôp kaya Hasanul Bulqiyah. Moto Hasanul Bulqiyah meuh, na nyang dari meuh, meureutôh boh moto. Tapi hantom peureunah tadeungoe lom keujadian masyarakat Brunei Darussalam diunjuk rasa, ituntut raja jih mundur. Galom peureunah. Tanyoe kadang-kadang lam gampông geuchik geutanyoe Avanza brok geupakée, iteumeung peulop lam peunjara lé masyarakat. Nanggroe tanyoe hana makmu geubri lé Allah. Pakon nanggroe tanyoe han geukirém peumimpin adil lé Allah? Gunci jih bak geutanyoe masyarakat. Allah geujanji, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Lau anna ahlal qura, jikalau saboh-saboh gampông, saboh-saboh pulau, amanu kheun Tuhan jimeuiman, jipatéh keu Allah, jipatéh keu Nabi, wattaqau, óh lheueh jimeuiman itakwa keupada Allah. Nyan takwa nyan beuimtisalu awamirillah, beujijunjung tinggi peurintah Allah, wajtinabuhu nawahihi, dan meninggalkan seluruh larangan. Meunyoe ka jimeuiman dan ditakwa, Allah geujanji, "La fatahna alaihim barakatim minas sama." Sungguh Kami bukakan beureukat rizki di langét, kheun Tuhan. I langét geubuka pintoe langét, geupeutreun rizki lé Tuhan. Tapi di ujongnya Allah neukheun, "Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Jikalau kamu dusta, sulet kah, nyan akan Kami azab mereka itu, akan geuazab lé Allah, bima kanu yaksibun, dengan apa yang kita usahakan. Rupanya gunci bak tanyoe, meunyoe tanyoe saleh, Allah akan geukirém peumimpin saleh. Neupatéh bah? Contoh nyang paleng toe, tabeudôh malam nyoe ramé-ramé tajak keudeh Ulée Titi, bak Abu Ulée Titi. Dak bak dayah Abu Ulée Titi meureutôh droe teungku-teungku ka. Geutajai teungku lam kawan, na nyang ka glah tujoh, ka glah lapan glah, sikureueng glah, 10. Na nyang ka abéh glah ka geuduek droe gata rak. Hana lé glah. Beudôh mandum na nyang dua ôn sapo ka rida. Beudôh tamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée tamong lam meuseujid, rupanya geutamong Abu Ulée Titi. Watée geutamong Abu Ulée Titi lam meuseujid, kira-kira soe tayue dong imum? Ci neuseumiké siat. Ék mungken guru-guru nyan dong imum? Meunyoe hana geuyue lé Abu, meusi kuajak lôn keunan. Bak reunyeun payah kudong ideh. Han tajeuet dong ukeue, pakon na nyang leubeh saleh lam kawan nyan abu tayue dong keu imum. Apa arti imam? Seorang di antara ureuëng saleh-saleh nyang leubeh saleh jeuet keu imum neukalon. Tabeudôh malam nyoe tajak u laôt. Ci neueu ureuëng jak u laôt, saboh bot pukat langga, 40 droe ureuëng lam bot pukat langga. 3 minggu ka i laôt. Rupanya eungkot hana rôh. Watée hana rôh eungkot geukheun lé sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka 3 minggu kadang hana rôh eungkot, tanyoe hana taseumayang. Meunyoe meunan jak taseumayang ya." Jak teuk. Beudôh tueng iseumayang mandum ban 40 droe. Ka siap keuneuk seumayang. Ék mungken tatelepon abu lé titi tayue jak u laôt tayue dong imum? Ék mungken abi di dayah nyoe tayue jak u laôt tayue dong imum? Ék mungken teungku imum gampông tayue dong imum? Ha, meunyoe meunan hana meusoe imum. Watée hana meusoe imum, hasil posting, hasil pilihan dudoe tulak-tulak. Kadang kah keu imum. Soe sidroe ureuëng ilong iluweue hana paih. Kadang kah keu imum. Ikée Fatihah hana jeuet ku. Kadang kah keu imum. Ikée hana biasa, jangankan keu imum, keu makmum hantom i gampông. Kadang kah meutulak-tulak, meutulak-tulak, hasil tulak-tulak, crup lewat sidroe ukeue. Kadang aju hai, geudong aju. Gobnyan geudong nyan memang tidak mampu. Han mampu gobnyan untuk geudong, tapi karena hasil tulak-tulak. Nak na muphom, Pak? Hasil tulak-tulak. "Idza wudi'al amru ila ahli ghairi fantadhirus sa'ah." Apabila tajok saboh-saboh buet nyang kon ahli droe nyan preh hanco sagai. Geubeudôh ureuëng nyang geudong aju imum. Watée geudong imum, Allahu Akbar, Fatihah ka jeuet meunan tabeue-tabeue laju. Alheuh nyan qul huwallahu ahad. Abéh nyan Allahu Akbar geurukuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi. Abéh nyan sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Beutôi lé ureuëng likot, amin. Rupanya gobnyan memang tidak mampu karena gobnyan kon ureuëng ipiléh. Meunyoe taeu syarat jeuet keu imum cukup brat lam kitab. Ci neutanyong bak abi keulayi teuk nyoe talôn peugah. Syarat-syarat jeuet keu imum beu ureuëng kari. Ureuëng ahli baca, saboh huruf han roh geukheun han jeuet gobnyan keu imum. Ureuëng han roh R. I gobnyan teubaca ghairil, ra geubaca, rairil. Atrét droeneuh bék keunong ukeue. Saboh huruf. Peue lom nyukôp jai salah. Nya meunan, han jeuet dong keu imum. Alheuh nyan beu ureuëng saleh le syarat-syarat. Sampai geupeugah lam kitab, andai kata na dua droe ureuëng, bandua gobnyan kari. Bandua carông baca Quran, nyang geukalon soe nyang leubeh paséh bacaan. Bandua paséh, nyoe surah teukeudi saban mandum. Bandua paséh, geuyue kalon teuh nyang leubeh leumbut bahasa, teuh leubeh mangat su gobnyan. Bandua tari su lagak su geuteungku, geuyue kalon lom teuh nyang leubeh saleh. Bandua saleh teungku, geuyue kalon lom aneuëk ureuëng saleh leubeh utama jeuet keu imum, ayah jih kiban. Bandua aneuëk ureuëng saleh sampai geukalon lom teuh nyang leubeh ganteng. Ureuëng ganteng yue dong keu imum. Bék ente jingeuk keu imum, ka polong keu imum. Ti imum la ilaha illallah keh hai waktu tan nyang imum. Bandua ganteng paki teuh nyang leubeh rapi sôk pakaian. Teugeumeuksôk pakaian teuh nyang leubeh necis bahasa nyan. Bandua ganteng, bandua necis mandum ka jih. Geuyue kalon teuh nyang leubeh lagak peurumoh geuh. Biasa ureuëng seutôt nyan, di ureuëng ikot nyan biasa meunan. Ikém nyan, nyan keu imum kuseutôt, peurumoh geumeukeutam barang. Teuma ubé nyang kana lam gampông tanyoe na lagée nyan. Aneh, mandum hasé tulak-tulak. Kadang jukah, kadang jukah brok geudang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ibeudôh eungkot lam ie. Ban geudeukalon eungkôt ka ibeudôh geukheun lé Teungku Imum, "Hai, kalét ma keu katiek ba, katiek pukat laju baga." Nyan neukalon. Atau geuteumeunak aju ka kapap ma keu katiek pukat laju baga. Soe nyang awai teumeunak? Soe nyang awai teumeunak? Teungku Imum geuteumeunak. Meunyoe Teungku Imum geuteumeunak, makmum peue ipreh? Iseuôt lé makmum, "Neuminah droeneuh Teungku Imum, kutrom droe-droeneuh lam ie teuk." Nyoe keumeunyoe hasé tanyoe. Lheueh tatulak-tulak neujak ju hana peue neuék ju, na kamoe likot, na kamoe jih likot, gob ikeue. Nyang meuramah ureuëng ikeue. Watée dudoe ureuëng likot tinggai balek plueng ju meutinggai sigoe nyan. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kuncinya Allah tidak akan mengirim orang saleh keu geutanyoe, han geukirém ureuëng saleh meunyoe geutanyoe hana sa. Ijih peumimpin mikon lam rumoh tangga soe peumimpin? Lakoe nyan. Meunyoe meunan lakoe nyan geukirém lé Allah meunurot tanyoe ureuëng inong. Meunurot masyarakat. Aci neueu tanyoe, ci neueu neuwoe eunteuk neueu ateueh lakoe droe maséng-maséng, bék neueu ateueh lakoe gob, lakoe gob itarek bak ôk. Aci neueu lakoe tanyoe kon sisuai ngon geutanyoe geukirém lé Allah. Ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan ngon ureuëng kaya. Meunyoe peurumoh kaya, linto kaya geukirém lé Tuhan. Nyan umumnya lagée nyan. Meunyoe dara barô na Avanza i rumoh, walaupun moto ayah teuh, nyan nyang trok ngon Innova rumoh tanyoe. Meunyoe tanyoe Pajero i rumoh, nyan paleng ngon Fortuner ureuëng trok rumoh. Ya kan? Neukalon umumnya lagée nyan. Meunyoe ureuëng inong nyan peugawée, peugawée geukirém lé Tuhan. Nyang keujeuet umumnya peurumoh guru lakoe bak kantô camat. Peurumoh bak Polindes lakoe teuntra. Sabe-sabe peugawée meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya peugawée. Nyang gura ureuëng jak u blang, lakoe tukang tulak moto meu-u, peurumoh seumula likot. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Tanyoe nyang kon artis han itueng, keucuali beukaya teuh. Tanyoe reutak-reutak tanyoe han itueng lé artis. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta payah woe lom. Ya. Sampai troh bak ayat nyang aneh geupeugah Tuhan, ureuëng mita seudeukah, sabe-sabe mita seudeukah meukawen. Ya, kan? Ha, meunyoe tanyoe ureuëng beuet, pasti meurumpok ureuëng beuet, sabe-sabe beuet teuh. Kadang-kadang guru ngon murid geumeukawen. Bak geutanyong-tanyong masalah kitab, nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Iseuôt lé si inong nyan ngon pha, Teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe ka jaweueb ngon pha, ilupeu ngon pha, sama-sama pha ju. Tapupok-pupok pha ujong. Meunyoe meunan, meunan kunci jih. Jadi, talakée bak Allah, tanyoe beugét. Meunyoe tanyoe beugét, insya Allah, Allah akan geukirém peumimpin nyang gét. Ya, nyan sagai lôn peugah nyan, nyang ka jeuet awak. Ka? Inti permasalahan geutanyoe malam nyoe bercerita tentang maulid. Tapeugah keu mulod lom. Sebenarnya watée tapeugah keu mulod nyoe ka meuulang-ulang. Setiap tahun tapeugah mulod nyoe, cerita Nabi pasti sama cerita. Lahé Nabi bak 12 Rabiul, kan hana mungken tabalek lahé Nabi 17 Agustus. Geupeugah lé ureuëng watée tacerita that-that, geuseuôt lé ureuëng, "Keupeue that-that sabe neucerita, Teungku?" Hana mungken tacerita laén. Teuma meunoe tapeugah cerita mulod nyoe supaya ureuëng meutamah yakin, ureuëng nyang ka yakin beumeutamah yakin. Teuma keupeue tapeuyakin ureuëng nyang ka yakin? Adak meudeh tapeuyakin ureuëng nyang gohlom yakin. Adak meudeh tapeugah cerita mulod nyoe keu ureuëng nyang hantom khanduri mulod, ka ya? Tapi pakon sabe tacerita mulod keu ureuëng nyang ka khanduri, supaya nyang ka khanduri nyoe, nyang ka geutem khanduri, bék sampai beurubah. Allah Ta'ala ci neukalon aneh. Dalam Al-Quran Allah geupeuingat sabe-sabe. Soe nyang seuring geupeuingat lé Tuhan? Adak meudeh Allah geupeuingat ureuëng kafé. Tapi ternyata Allah Ta'ala sabe geupeuingat ureuëng, pupuk meuinong reka. Meuiman. Allah geupeuingat ureuëng meuiman, ci neukalon ayat Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, geuhôi lé Allah ureuëng meuiman tapi, "Aqimis shalah," seumayang. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," hai ureuëng meuiman, puasa. Neu ureuëng meuiman geuhôi Tuhan tapi. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Allah mengingatkan orang beriman. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai orang beriman, masuklah dalam Islam secara sempurna. Allah geupeuingat ureuëng, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai orang beriman, makan olehmu daripada yang baik dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi Allah le that-that geupeuingat ureuëng meuiman tapi-tapi. Tapi ni that-that Allah nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Keupeue Allah geupeuingat ureuëng meuiman tapi-tapi? Supaya ureuëng meuiman nyoe beuistiqamah dalam iman. Sebab Tuhan geupeugah, pakon han geupeuingat ureuëng kafé, "Innalladzina kafaru sawaun," kheun Allah. Sesungguhnya mereka yang sudah kafir, lagée contoh Abu Lahab, Abu Jahal, "Innalladzina kafaru," mereka yang telah kufur, "sawaun," kata Allah, sama. Pat saban, "Sawaun a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, mereka ujung-ujungnya la yu'minun, mereka tidak beriman. Na tabi naseuhat atau hana, saban keu Tuhan. Meunyoe meunan, eunteuk tacok keusimpulan, hana makna tabi naseuhat keu ureuëng nyan. Pakon? Ureuëng nyan khatamallahu ala qulubihim. Hati mereka telah dikunci oleh Allah. Fi qulubihim maradun. Dalam hati mereka itu penyakit, kata Allah. Cit kana penyakit. Meunyoe kana penyakit brok lam até, fazadahumullahu marada. Allah geutamah-tamah penyakit. Nyang keujeuet ci neukalon uroe nyoe tanaseuhat nyan ureuëng nyang ka lagée-lagée nyoe mangat tanaseuhat. Ci beudôh uroe nyoe ci neukalon bak TikTok. Bak TikTok nyan na nyang cukôp dajeue-dajeue ipeugah haba meu, nyang iteumeunak macam. Ci neunaseuhat keu awaknyan, keu awaknyan tanaseuhat. Jiteunak tanyoe-tanyoe leubeh parah dari teunak gob. Meusi tanyoe teungku tiak tamong keunan, disot teungku-teungku bék keunoe teungku. Udah droe teunak, teunak. Payah teubiet tanyoe-tanyoe u luwa. Pakon? Memang fi qulubihim maradun, até jih ka peunyakét. Khatamallahu ala qulubihim, geutôb até jih, han teuha lé, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Punyueng jih hana deungoe lé, han tamong agama, dan pandangannya sudah tidak jauh daripada pandangan agama. Han deuh lé keu agama. Nyang keujeuet hana peue tapeugah lé keu awaknyan. Kiban cit, bah inan ju keudeh. Tameulakée bak Allah Taala beugeubri hidayah mantong. Ya, maka nyang tapeuingat nyoe ureuëng nyang ka tingat. Ya, meunyoe ureuëng ka peunyakét, satu contoh. Sidroe ureuëng patah gaki inoe gampông nyoe. Ureuëng patah gaki, tacok taba bak dokto, tuleueng ka iminah, tuleueng ka patah, ka meugeusé tuleueng. Tabeudôh taba bak dokto, teutrok bak dokto atawa bak dukon patah, bah ikalon tuleueng ka pisah, imat bak gaki itarek, bruk itarek, ipeuteupat lom, jisambong keulai, jiikat macam. Kira-kira ureuëng nyang patah nyan na beungéh geuh keu ureuëng peuubat nyan? Beungéh? Beungéh. Padahai tujuan dokto, tujuan dukon nyang peuubat nyan, gobnyan beupuléh. Tapi di ureuëng nyang sakét nyan na nyang geukheun, "Kôb sakét watée ipeuteupat nyan, uma nyang paih utrom isigoe." Ha, geulakée trom lom. Gobnyan aki ka patah geulakée trom gob. Geukheun nyan dukon paléh nyan, dokto nyan geutat na, kôb brok bu di, nyang paih utrom jih jih. Nya, beungéh, padahai ureuëng jih tujuan niet geuh keuneuk peuubat. Pakon beungéh keu ureuëng peuubat? Gobnyan sakét. Rupanya meunyoe ureuëng sakét beungéh keu ureuëng peuubat. Nyang keujeuet tapeudato meunoe na ureuëng beungéh keu ureuëng peudato, teungoh brat sakét geuh. Hana peue tapeugah keu gobnyan, gobnyan teungoh sakét, geulakée trom geutanyoe. Nyang keujeuet sigoe-goe bah inan di tapatah beuhanco aki-aki neuh, beuputôh aki-aki neuh. Nya, harab roh takheun meunan, ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah neukalon geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Geupeukafé lé Allah ureuëng nyang ka kafé. Ci neukalon geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Hai. Allah Taala geupeugét makhluk dalam donya nyoe na nyang raya that-that, rayeuk. Na nyang ubeuet that-that. Peue ta makhluk nyang paleng rayeuk? Makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Gajah. Seuôt aneuk miet muda gampông nyoe na nyang raya lom teungku, peue ta? Dinosaurus. Dinosaurus ada dalam perkataan, tapi tidak pernah ada dalam kenyataan. Na tom neu-eu dinosaurus asli? Hana, hanya gambaran bak filem karton, kan? Inoe lam gampông nyoe na dinosaurus? Dina Mariana nyang na. Allah geupeugét gajah. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeuet. Meunyoe meunurot keudoktoran, nyang paleng ubeuet nyan kuman. Na nyang leubeh ubeuet dari kumeun lom, virus. Tapi tanyoe hana taturi keumeun nyan. Itanyoe nyang na mangat tapeugah bahasa Aceh, leubeng. Nan teupeue leubeng? Ibu tahu leubeng? Han? Neuwoe nèk tanyong bak lakoe. Leubeng binatang nyang paleng halus. Atai tamong-tamong lam punyueng keunan. Aneuk miet ladôm ka keumong punyueng ikab lé leubeng geukheun jameun. Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng. Dua keulompok manusia nyang kalon. Nyang peurtama ikalon lé kafé. Watée ikalon lé kafé, ikheun lé kafé, "Tuhan," nyoe kheun kafé, "Tuhan geupeugét gajah kok le manfaat. Bak gajah nyoe jeuet tayue tarek kayée lam glé. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Honda rhot lam lueng tayue beuet bak gajah." Jadi gajah itu ada manfaat kepada manusia, nyan kheun kafé. Adapun leubeng, leubeng cukup halôh geupeugét Tuhan, keupeue leubeng nyan? Hana manfaat. Jangankan tayue tarek moto, aneuk manok rhot lam lueng han ék tarek lé leubeng. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geujak peugét-peugét leubeng. Ah, itu kata kafir. Meumeutamah teuk brat kafé jih. Tapi geutanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Kiban cara takalon tanyoe ureuëng meuiman? Allah geupeugét gajah, gajah rayeuk. Peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Seucara akal mudah. Walaupun han jeuet tapeugét. Geupeugét gajah lé Allah, ulée gajah ubé dispenser. Babah gajah ubé tika duek. Mata gajah ubé senter dua baterai sineuk-neuk. Ôn punyueng gajah ubé kotak Indomie. Geupeugét até gajah ubé yongma. Geupeugét lambung ubé magicom. Geupeugét gaki gajah ubé taméh meulasah. Geupeugét kantong peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah ubé kulkas dua pintoe. Jadi raya-raya mudah cara peugét meunurot akai tanyoe. Maka bak tanyoe hana aneh gajah, nyang leubeh aneh keumeun, nyang leubeh aneh leubeng. Leubeng halôh that-that geupeugét Tuhan. Itanyoe meutakalon han deuh. Tapi peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na idong, leubeng na idong. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na rahim, leubeng na rahim. Tanyoe tameuaneuk, leubeh le aneuk leubeng ngon tanyoe. Na ureuëng gampông nyoe rumoh ubé raya. Lakoe ubé raya, moto ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, mangka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh tuan. Ta-eu teuk leubeng nyan, ya Allah, andai kata Allah geupeupisah-pisah anggota nyang na bak leubeng nyan, geupinah babah, geupinah jantong, geupinah ginjal, geupinah paru-paru, geupinah lambung dan sebagainya, neukheun lé Allah bak dokto, "Ho dokto nyang paleng ahli, aci pasang siat keulai." Geuyue pasang lom lagée that, han jeuet tapasang. Itanyoe meuta-eu han deuh, tapi Tapi Allah geupeugöt dan berkembang biak, beranak. Nyan, maka tanyoe watèe lagèe nyan, iteubiet surah geutanyoe ureueng beuet, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nyan, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah sangat kuasa. Hebat that Allah, oh ma luar biasa. Maka watèe lagèe nyan, meutamahlah iman geuta, ka meutamah iman tanyoe ureueng meuiman. Ya. Meunyoe meunan Maulud nyoe, tapeugöt Maulud nyoe supaya untuk ke depan, untuk ukeue sampai kiamat, sampai maté geutanyoe, bèk lé beurubah teuntang Maulid, teutap tapeugöt sabe-sabe khanduri Maulud. Pakon tapeugöt khanduri Maulud? Ubena uroe nyang geupeugöt lé Allah dalam donya nyoe, sejak lahirnya dunia, mulai phon jeuet donya sampai kiamat, siuroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét nyan? Yaitu uroe lahé na. Sebab Allah neukheun, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Atau ma khalaqtu aflak. "Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu," kata Allah. Maka gara-gara na Nabi Muhammad, maka geupeugöt donya. Maka uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe uroe lahé na, keu soe? Keu soe uroe nyan? Nyang paleng gét nyan keu geutanyoe. Adapun untuk pribadi Nabi Muhammad, khusus keu Nabi, kon uroe lahé paleng gét. Pakon? Karena uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah 27 Rajab, karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Maka untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Alheuh nyan barô mengikuti uroe-uroe laén, Lailatul Qadar, Nisfu Sya'ban, Asyura, 10 Muharram, termasuk uroe nyang paleng gét, termasuk uroe Jumaat. Hadirin yang berbahagia, keupeue tapeugöt Maulud lom, ulang-ulang lom ata tasot. Tapeugöt Maulud karena dalam Maulud nyan meusapat ubena keubaikan. Ubena keubaikan mandum le that-that keubaikan nyang na lam Maulud. Aci neu malam nyoe tapeugah saboh-saboh peue keubaikan nyang na lam buleuen Maulud. Itanyong lé sidroe ureueng. Meusi na ureueng tanyong bak lôn geutanyong, meusi geutanyong bak lôn, "Teungku, Nabi Muhammad na pernah bersabda geuyue khanduri Maulud, geuyue khanduri keu lahé gobnyan, na hadis Nabi geuyue peurintah Maulud?" Meusi bak lôn geutanyong, lôn jaweueb hana. Meunyoe hana hadis Nabi, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri Maulud? Geutanyong bak lôn, lôn jaweueb juga hana. Meunyoe hana, Teungku, ka kheueh hanjeuet takhanduri Maulud, kan nyan jawaban? Ah, salah. Sabab meunyoe gobnyan geutanyong bak lôn, ilôn kon jeuet cit kutanyong bak gobnyan. Geutanyong lé gobnyan, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri Maulud? Hana. Lôn balah tanyong ilôn, na hadis Nabi nyang geutham khanduri Maulud? Nyang khusus geukheun lé Nabi, "Bèk kakhanduri keu Maulud, bèk kakhanduri uroe lahé lôn." Na hadis nyan? Hana cit. Itanyong lé ureueng, "Na, Teungku, ayat Quran nyang geupeurintah khanduri Maulud?" Hana. Ah, tabalah tanyong, "Na ayat Quran nyang geutham khanduri Maulud?" Hana cit. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, silakan peubuet. Geuseuôt lé ureueng kiban cara tapeubuet. Hai, ubena buet Nabi mandum gét. Aci neudeungoe beupah. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Ya, inan kunci. Lôn ulang sigoe teuk. Ubena buet Nabi mandum gét. Ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na. Aci neukalon buet gét. Peugét pesantren gét peue han? Nabi Muhammad na peugét pesantren? Na tom deungoe pesantren Nabi Muhammad? Hana. Meunyoe meunan silakan peubuet. Nabi geujak u haji ngon peue geuék? Unta. Tanyoe uroe nyoe taék kapai. Nyang neukalon, meunyoe meunan ék kapai jak u haji gét peue han? Gét. Beulagée Nabi peubuet, Teungku? Hana mungken. Meusi Nabi geujak ngon unta, itanyoe hinoe tajak ngon unta cit, pane unta? Meunyoe hana unta ka keuh payah tamita leumo pijuet. Marak na tajak, keu arak lam peunurot ju takoh keunan. Daerah Lam Kunyét keunan bèk tawi-wi keudeh rot teumbôh keudeh, beutupa ju tajak. Meunyoe meunan le that keubaikan uroe nyoe, le nyang hana geupeubuet lé Nabi. Peugöt meunasah. Peugöt meunasah. Masa Nabi na peugöt meunasah? Hana. Di Arab soe nyang na kajak u Arab lam kawan nyoe? Cit tanyong bak Abi nyoe. Di Arab teungku hana peue na seutôt meunasah, maté teuh han meurumpok. Hana ureueng peugöt meunasah, itanyoe Aceh dum tapeugöt meunasah. Meunyoe meunan le that-that keubaikan nyang hana geuteumeung peubuet lé Nabi. Tapi kalau tidak bertentangan, silakan engkau kerjakan. Silakan peubuet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, taeu teuk khanduri Maulud. Sebenarnya peue nyang takhanduri dalam Maulud nyoe na dalam ayat Quran, na dalam hadis, na satu. Beudôh ureueng gampông nyoe, geubeudôh ureueng gampông nyoe watèe buleuen Maulud. Geubloe manok, geubloe iték, geubloe kaméng, geubloe sie macam, udeueng macam, geutagun. Ureueng inong tukang tagun. Tagun mandum, lheueh tagun tapasoe lam rubeng. Inoe peue takheun rubeng? Idang. Pasoe lam idang. Pasoe lam talam macam dum, tacok ata nyan taba keudeh u meulasah. Taba u meuseujid. Ata nyang tanyoe ba u meulasah nyan, nyoe makanan nyang taba nyan tajok keu gob puta geuboh nan. Ha? Maulud. Pane maulud? Tabeudôh tatagun makanan tajak jok keu gob, meusi puta geuboh nan. Meusi kon buleuen maulud, tatagun makanan tajak jok keu gob, puta geuboh nan. Seudeukah. Seudeukah nyan na geuyue lam Quran? Ah, cit takalon. Ayat peurtama bak meurumpok ju phon kon bak tabeuet Quran. Neupeugah lam Quran lé Allah Taala, ya ayyuhal, alif lam mim kan? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aci neukalon. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Ureueng nyang beriman itu percaya kepada barang yang gaib. Ureueng meuiman patéh kepada barang yang gaib. Apa gaib? Barang yang tidak nampak. Jadi iman nyan patéh barang hana deuh. Allah Taala hana deuh, tapatéh. Malaikat hana deuh, tapatéh. Azeub kubu na, hana deuh, tapatéh. Syeuruga na, hana deuh, tapatéh. Nuraka na, hana deuh, tapatéh. Meunyoe meunan patéh keu barang hana deuh nyan iman. Seuôt aneuk miet muda lam kawan. Teungku, hantu ka han deuh cit, Teungku? Hantu ngon Iblih hana deuh. Peue tapatéh? Patéh. Na payah meuiman? Meuiman. Ka paloe kiban rukon iman keu hantu. Meuiman nyan artinya percaya. Percaya keu hantu, tapeucaya na jih. Kon tapeucaya keu jih. Tapeucaya lé geutanyoe na jih. Iblis itu, iblis ada. Tapi jangan percaya kepada iblis. Na muphom, eh? Muphom bèk tapatéh. Tapatéh na jih sagai, bèk patéh keu jih. Bèk antai ka ipeugah lé jih pih tapatéh nyoe. Kon na ureueng nyang itamong hantu. Teududoe ka geupeugah, "Nyoe kaméng, kaméng itam saboh." Nah, ka tapatéh nyoe. Nyan nyang salah. Meunyoe meunan ureueng meuiman, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah." Mereka mendirikan salat. "Wa mimma razaqna," dan apa yang telah Kami rizkikan kepada mereka, kheun Tuhan. Peue nyang ka lheueh kamoe bi keu awaknyan, razaqna yunfiqun, mereka menafakahkan, artinya peue nyang ka lheueh kamoe bi meuseudeukah, kheun Tuhan. Nyan tanda ureueng meuiman. Meunyoe meunan bak khanduri mulod bunoe tacok khanduri meuseudeukah, ka roh itamong na dalam, ha, ka saboh nyoe. Nyang keudua, hadis Nabi. Nabi neukheun yue meuseudeukah. Meuseudeukah nyang paleng gét lam donya nyoe, Nabi neukheun, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureueng nyang na ileumèe geumeuseudeukah ngon ileumèe. Ureueng nyang na harta geumeuseudeukah ngon harta. harta. Ureuëng nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Meunyoe meunan tanyoe nyang na harta, tajok harta. Ka roh. Nah, ini. Maka seudeukah nyang paleng gét adalah meuseudeukah iéleumé. Itanyoe seuring that nyang takheun-kheun meunoe kan. I teungku gadôh geupeugah seudeukah, seudeukah, seudeukah. I gobnyan hantom geujok seudeukah meusigoe. Padahai leubeh le teungku meuseudeukah ngon nyoe. Pakon? Tiep uroe geumpeurunoe ureuëng iéleumé nyan adalah seudeukah. I gobnyan na iéleumé, itu yang lebih utama bersedekah. Ka? As-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu lak bala. Wa tuzidul umur, dan bisa menambah keberkahan umur. Nyan na perintah sedekah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pertama mulod ka na meuseudeukah, na dalam Al-Quran dalilnya dan ada dalam hadis na saboh. Cit taeu lom, utajai teungku meunyoe tapeugah seumalam beungoh habéh. Ka, cit taeu keulebihan nyang na lam buleuen Maulud nyoe. Nyang keudua, watée tacok makanan nyan taba u meunasah, keu soe tajok? Oh, nyang ka geuba kota. Ah, neutiek seudeukah keu dayah. Ah. Mimma razaqna, apa yang telah kami berikan, kheun Allah. Ah. Hana meucéh that mi, ôn 50 jeuet cit. Nah, meusi hana ôn 20, ôn 50 jeuet. Hana payah balek-balek, bék enteuk lheueh cok nyan balek lam tuka, hana teumeung balek nyan. Nyang hana neuba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang ka tuha, aneuk dara bék. Hana tuoh aneuk dara lawét nyoe, nyan talo ipatui that bak takue ho taneuba. Ka? Nyan taeu teuk tanda-tanda ureuëng beriman, tanyoe buet Tuhan meunan meunyoe tameuiman keu Tuhan. Hadirin yang berbahagia, ka. Sini kalon tanyoe lôn tuan peugah, watée tacok makanan nyan taba keudeh u meunasah, keu soe tajok? Nyang pajoh soe? Aneuk yatim ngon fakir, nyo kan? Na tom neudeungoe Maulud meunoe, lheueh geupeuduek mandum kan, geukheun, "Ho anggota dewan, Pak Camat tamong u dalam, bupati tamong u dalam, wali kota tamong u dalam, aneuk yatim jak lét ku keu mandum." Na tom Maulud lagée nyan? Hana, malah tautamakan aneuk yatim, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, na geuyue. Aci taeu na geuyue, ya. Meunyoe meunan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kheun Allah Taala. Tahukah engkau pendusta agama? Na ka tusoe pendusta agama. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka yang tidak menghiraukan anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, itu pendusta agama. Adapun dalam buleuen Maulud, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, meunyoe meunan na dalam, ureuëng peugah khauri Maulud. Adak meusangkira jeuet kan, meunyoe bak lôn, tanyoe di Aceh ka meunoe tapeugah khauri Maulud. Meusi saboh keucamatan nyoe hawa Darul Imarah. Ya, oh ma beutôi nyang padahai teubak-teubak. Ah, meusi saboh keucamatan nyoe sangkira geutem kan, padum boh gampông dalam keucamatan nyoe. Adak meudeh meunoe tapeugah. Tanyoe di Aceh seuring tapeugah Maulud kan meunoe. Meusi hinoe 12, gampông Beularade 12, hideh 12. Meusigoe watée tapeugah khauri kan. Adak meudeh bék meunan tapeugah sang-sang nyoe bak lôn nyang paih. Maulud di Aceh ka 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, ka 4 buleuen. Dak meudeh meunoe, sisi uroe sapat jeuet tapeugah Maulud. Gampông nyoe inoe 12, singoh 13 keudeh, 14 keudeh, 15 keudeh, 16 keudeh. Meunyoe tapeugah lagée nyan Maulud, nyan hana habéh-habéh Maulud. Ureuëng gasien nunggu awak tarek Gojek, ipre kota, total, ikeubah honda-honda lam rumoh. Tiep uroe beujak bak khauri. Ma ureuëng gasien ka 4 buleuen ka pajoh-pajoh mangat sabe. Taeu ureuëng gasien nyang pijôk-pijôk ka habéh teumbon mandum ukeue. Tiep uroe, aci neukalon bak tanyoe, aci neupeu bak efek, bak raya efek. Aci neukalon bak tanyoe, neukalon tée-tée 12 Rabiul Awal, bak tanyoe inoe 12, hideh 12, hideh 12. Ureuëng gasien tée geujak ngon gari kan, geujak ngon gari kan. Geupiôh inoe ka iboh saboh umpang na dalam plastik, ka geulhap bak seutang gari. Geujak bak gampông jih, hideh pih meurumpok lom ka geulhap bak seutang gari. Ukoran seutang gari nyan ka payah laih beusoe laén sikrek teuk. Geupuwoe rumoh geupasoe lam kulkas, peuet uroe na peue pajoh taseut. Boh iték masén geuculok keunan, teududoe ka boh iték masén dingin. Lheueh masén dingin lom. Nyan, neukalon. Neu-eu kan? Nyan, rupanya luar biasa, Teungku. Nah, meunyoe meunan tabi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, na dalam na peurintah kan. Maka lôn peugah seluruh kebaikan na lam buleuen Maulud. Peue lom? Dalam buleuen Maulud beudôh tajak undang aneuk miet dayah. Taundang aneuk miet dayah yue jak meudike. Beudôh aneuk miet dayah meudike, Teungku. Ya, hinoe talo tanyoe di Aceh blah ratnoe tabandeng ngon Aceh Selatan. Na tom neukalon bak HP mi. Awak Aceh Selatan imeudike, Teungku, saboh gampông. Aneuk muda iteubiet mandum ngon ureueng tuha, ureueng rayeuk-rayeuk mandum ka tuha-tuha, aneuk muda meudike daerah gob. Bak tanyoe hinoe, Teungku, aneuk miet dayah tayue meudike. Mulai beungoh imeudike, cok uroe barô tajak tanyoe. Awaknyan seumeuseut geutanyoe keumeukueb. Awak dayah ka teusét lidah-lidah, imeudike meureumpok, sadum ngon geutanyoe jak cit cok uroe. Di ureueng nyang jak cok uroe, gobnyan geujak geudang-dang pép-pép rukok, ka puwoe dub noe jai. Di awak meudike dit nan cit, kadang leubeh niet awaknyan lom. Nyang ka salah nyoe. Jadi kali ukeue nyan taubah nyoe. Cit teuh ju ureueng-ureueng tuha teubiet meudike. I gob di Pidie, nyan ka rôh tapeugah u Pidie. Di Pidie, Teungku, watèe Maulud, i luwa gampông, di luwa kota, dari Medan iwoe u gampông. Itanyong-tanyong bak ngon pajan Maulud i gampông. Hai, tanggai pulen Maulud. Oh, gèt kuwoe. Itanyong kah hana kawoe, kah hana kawoe. Tawoe hai Maulud. Maulud woe u gampông. Walaupun kôb trép hantom iwoe, tapi teuh Maulud iwoe u gampông bak gob. Bak tanyoe i gampông droe geuh teuh Maulud, oh laén geujak. Hai kon hinoe lôn peugah nyoe, ceurita jiôh di langèt. Watèe Maulud, tanyoe ho laén tajak. Maka ci neukalon tahôi aneuk miet tayue meudike. Dalam zikir mereka, bak dike nyan na meuseulaweuet, peurintah seulaweuet na geuyue. Hana. Aci neukalon peurintah seulaweuet. Hana saboh amalan nyang Allah Taala geuyue bak manusia, Allah geupeubuet. Keucuali saboh. Lôn ulang sigoe teuk. Hana saboh amalan Allah nyang teugeuyue bak manusia, Allah mengerjakannya, keucuali tok saboh. Contoh, Allah na geuyue tanyoe seumayang peue hana? Geuyue kan? Allah geuyue tanyoe seumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana. Meusti tanyoe taseumayang, taseumah Allah. Allah geuseumayang, geuseumah tanyoe mah. Hana kan? Allah geuyue tanyoe puasa. Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet. Allah Taala na geuboh jakeuet? Hana. Allah geuyue jak u haji tanyoe. Allah Taala na geujak u haji? Hana. Tapi ada satu amalan yang Allah mengerjakannya, Allah perintahkan kepada geutanyoe. Peue ta? Meuseulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatnya Allah, yusallu 'alan nabi, berselawat kepada Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Luar biasa Nabi Muhammad. Setelah Allah berselawat, malaikat berselawat, baru Allah perintahkan geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, kalau kamu percaya kepada-Ku," kata Allah, "sallu alaih, berselawat olehmu kepada Muhammad." Ya, ni. Maka dalam buleuen Maulud na seulaweuet. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu wa na'imuha. Syurga dan nikmatnya syurga Allah sediakan liman yusalli wa yusallim alaih, bagi orang yang mau berselawat kepada Nabi Muhammad. Ya, ni syurga ngon nikmat geujok geutanyoe nyang teutem seulaweuet. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud na seulaweuet. Malah nyang aneh, ibadah nyang han geutueng lé Tuhan ibadah ria. Ria han geutueng ibadah ria. Ibadah ria geutueng lé Tuhan. Ria pat iduek? Lam até. Sidroe ureuëng ria geulam até meurasa hebat. Watée geudong imum, "Allahu Akbar." Geupeugah-peugah ju lam até, geulong ko lagak su. Baca ju Fatihah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Geupeuria, meurasa bangga lam até, hebat, lagak bacaan lôn. Han geutueng lé Allah, ria. Tapi bak seulaweuet geutueng. Neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana arian." Berselawat olehmu kepadaku walau dalam keadaan ria. Ria até tu bangga that keudeh, geutueng lé Allah, geupeutroh pahala keu Nabi. Nyan keuleubehan seulaweuet. Nyang keujeuet bak seulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Beda dengan Al-Quran. Al-Quran hanya tujoh macam cara baca Quran. Maka geuboh nan qiraah tu, qiraah tujoh, tujoh macam lagée na lam Quran nyan. Han jeuet balek-balek irama. Tapi seulaweuet meuribée macam jeuet boh irama. Sidroe ureuëng geumeuseulaweuet teungoh geuayon aneuëk geuh rumoh. Uri inong, tinggai geuh irama jameun. Irama lagu tanyoe jameun. Indung-indung kepala lindung. Hujan di udi di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata meliri ulée lam jumpueng. Meusi irama nyan. Pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama, sira gayôn nyan, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. Oh, ilôn hana galak irama nyan, Teungku. Irama peue cit? Ilôn irama meusi lagée tanyoe agam, irama jameun. Irama tuha-tuha tanyoe jameun. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira. Irama kamoe jameun. Ah, kon lagée irama lawét nyoe nyan. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Irama tanyoe jameun. Ya kan? Bék lé na teuingat mantong irama nyan. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tapakai keu irama seulaweuet jeuet. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Pakai irama nyan jeuet. Oi, lôn han ék keu irama nyan. Ilôn han ék keu irama nyan, Teungku, pucit ilôn irama India, Teungku. Jeuet. Mang kiban, Teungku, neukheun ju keudroe neuh. Hai kadang droeneuh jeuet. Nyoe bak lôn neukheun pat jeuet keu ilôn. Ilôn saboh tok jeuet ka hék kumeurunoe lagu India nyan, rap maté ku tadi saboh tok jeuet. Lagu jameun, Mithun. Mithun Chakraborty. Mata lajang-lajang lôn jameun. Lôn karak hi Mithun nyan. Bukai lé. Hai rak itam. Hi pane na. Ikeu lagu Mithun jameun. Sawan ka mahina, faban karishor. Diara riju mirdel mede seban mana shibor. Nan teupeue makna? Anu, ka lheueh takheun, hana peue makna. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban karishor, mandi pagi pakai Rinso. Ai ngon Cina tameukawen ka ngon Rinso payah tamanoe. Nyang lôn keumeung peugah keu nyan, irama nyan tapeulop lam seulaweuet. Man jeuet, Teungku? Kiban jeuet. Asai tatu'oh, peunteng ka meunan seuni bak takheun, ya kan? Sawan ka mahina, salo ka malo, على النبي محمد خير البشر ختم الرسل شفيع الأنام بدر التمام نور القمر. Ha, kan cit. Silakan boh ju irama, irama laén lom hom asai jeuet. Nyang peunteng beurôh. Beurôh meuseulaweuet, nyang bèk hana roh. Seubab geutanyoe ladôm bak taseutôt-seutôt irama hana roh meuseulaweuet, hana roh bacaan. Meunyoe hana beutôi bacaan, han meurumpok paha. Jameun uroe jéh pane na droeneuh. Watèe reutak-reutak abi jameun kan, abi, abi, abi tanyoe. Watèe geuh nyan jameun awai, watèe muda-muda abi jameun. Meuseulaweuet ureueng gampông ka meunoe kan. Ban meusina dakwah lagèe nyoe. Nyan meuseulaweuet Pak Geuchik ék. Geuchik ngon Teungku Imum jok ék. Meunyoe na Teungku Bileue, Teungku Bileue ék watèe. Jameun kan podium jih kan lagèe tong meunoe lagèe teumpat jaga tulo kan. Geuék jih meusak-sak keunan. Geutakat ju. Nyan seulaweuet jameun. Beudôh mandum meuseulaweuet. Ya, geuyue dong geutanyoe. Geutakat ju Teungku Imum. Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika. Keumanaan seulaweuet jameun, kan? Ah, siuot mandum ureueng mandum. Ya Nabi, salam. Beutôi bak kheun, "Ya Nabi, salamun alaika." Trok-trok kheun, "Ya Rasul, salamun alaika." Aneuk kan peunoh teuh kheun. Lawét nyoe pane droeneuh. Watèe meuseulaweuet, undang ureueng meuseulaweuet, hana meukatunè pih trok. Ban troh keunoe yue beudôh tanyoe dong mandum. Mita ka teuseulaweuet lé jih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah. Iyue kheun bak tanyoe tuha, tatarek. Ijih ka 6 buleuen latihan. Itanyoe barô simalam, iyue tré, salatullah, putôh urat-urat pruet teuh. Ikamoe agam, lheueh dong, yue dong, taneuseuôt, hanjeuet lagèe jih, tadong tapiep-piep rukok keudroe. Ka hana meurumpok paha, padahai beumeurumpok pahala beujeuet tabaca gèt lagèe jameun ju. Ureueng tuha jameun hana pike keu irama, peunteng asai ka beutôi. Ureueng awai sira geuduek, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Peue neupeugah nèk, "Ku meuseulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad." Itanyoe ka nibak peutimang irama meunoe. Gara-gara seuboh saya Nabi salamu, han tatu'oh pi ujong. Nan deungoe mi? Neu uroe nyoe kan, cit neukalon beuh. Nyoe bak peukeunong irama hana roh, hana roh bacaan. Kan, cit neukalon. Nyoe le that ka seulaweuet nyoe, nyoe ka viral seulaweuet nyoe. Cit neu seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ah, le, ya, irama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Salah, ya. Salah seulaweuet nyan. Sallallahu ala Muhammad. Ka beutôi, nyan ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi jih hana ibaca hi, alai wasallam. Hana hi, hék meuseulaweuet, hana hi. Seulaweuet hana hi nyang keu nyan. Hi nyan damir, damir igisa u likot. Cit tanyong bak gurèe-gurèe, bak abi enteuk, bak abon cit tanyong. Ya, nyan hi nyan damir igisa u likot. Alaihi di atasnya. Nya soe? Nya Muhammad. Wasallam dan sejahtera. Meunyoe hana meupeue-peue kalimat, ho laén rot. Nyan, maka hék tameuseulaweuet hana meurumpok paha. Meunyoe meunan boh irama macam-macam, meuseulaweuet jeuet. Nyang han jeuet lam seumayang, nyan nyang gura lom. Seulaweuet lam seumayang lagèe kana aju. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lagèe meutuléh nyan aju. Bèk jak boh irama keunan. Nanti asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujalan seumayang, ya. Nyan khusus lam seumayang hana pakai irama macam-macam. Ka? Ho ka trok cerita. Ha, anan tu holi. Kapalo hék teudakwah. Gisa bak thot. Meunyoe meunan dalam buleuen Maulud, nyang peurtama na meuseudeukah, nyang keudua na bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, nyang keulhèe pih na meuseulaweuet lam buleuen Maulud, nyan peunoh keubaikan. Alheuh nyan peue lom? Na taundang ureueng-ureueng além, ban geujak Abu, geujak Walid, pimpinan-pimpinan dayah, tabeudôh tamumat jaroe ngon ureueng nyan. "Man safahal ulama kasafahani," kheun Nabi. Ureueng nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn. Nyang keujeuet tanyoe trok ureueng malém meurupa-rupa nyang mumat jaroe nyan rupanya keuleubehan. Beudôh jak teugom ureueng malém. Pakon? Al ulama'u warasatul anbi. Ulama itu waréh Nabi. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe ka meurumpok mumat jaroe ngon ulama lagèe tamumat jaroe ngon Nabi. Trok Abu Ulèe Titi beudôh tateugom Abu Ulèe tacom bak-bak jaroe. Trok Abu Lamateuk, trok Abu Kuta Krueng, Abu Mudi Samalanga, teugom mandum bak jaroe. Rupanya lagèe ka tamumat jaroe ngon Nabi. Meunyoe ka mumat jaroe ngon lôn kheun Nabi, kah na sajan lôn fil jannah dalam syur. Ha, keuleubehan. Alheuh nyan gara-gara Maulud na silaturahmi. Watèe tapeugöt Maulud bak tanyoe, gampông-gampông gob ijak keunoe, nyo kan? Ureueng gampông laén geujak keunoe peugah haba silaturahmi. Meunyoe meunan bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Meunyoe meunan gara-gara Maulud juga ada silaturah-, kok le kebaikan lam buleuen Maulud. Bila peureulèe, ho ka pemuda gampông nyoe, ketua pemuda ho. Pak Geuchik. Ya, ukeue Pak Geuchik kan, nyoe hana si, nyoe ata bak dayah. Bak gampông kan. Bila peureulèe abéh takhanduri macam-macam, dum lheueh tapeugöt khanduri Maulud lagèe nyan, bèk tapeugöt dakwah ilèe. Tuta tapeugöt, tapeugöt santunan aneuk yatim. Bi santunan aneuk yatim. Ha, bila peureulèe santunan aneuk yatim, ukeue bèk lé tabi amplop. Artinya bèk tajok amplop mantong. Ha, lagèe nyang kana tanyoe ka tajok amplop, syab tajok amplop, ija krông siôn. Pajan tajok lom, Maulud ukeue, ija krông siôn nyan beuitheung keu Maulud ukeue. Pèng di dalam 100.000, 100.000 uroe nyoe di Banda Aceh, peue ta neupeugöt. Tabeudôh tajak pajoh mi keunan lhèe teuh tapajoh, habéh pèng 100.000. Man aneuk yatim kadang ramé rumoh paki, man peue cit tajok teungku, tajok kaméng-kaméng saboh. Tamita kaméng inong saboh tajok aju keudeh. Oh peureulèe ineuk pajoh isi. Oh peureulèe hana pèng ipeubloe. Oh hana ipeubloe hana isi teungku, ipeulara. Peulara kaméng-kaméng keudroe. Hai teungku, kaméng inong tok tajok, hana tajok kaméng agam, ka keuh hana aneuk, hana peue-peue, jeuet seulingkuh ngon kaméng teutangga. Man kaméng jeuet seulingkuh, nyang po kaméng nyang bèk seulingkuh. Teuk hana aneuk, eh. Ya, meunan. Peugöt santunan aneuk yatim. Bila peureulèe nyoe nyang seuring kan? Itanyoe santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue mama aneuk yatim tabi santunan. Lheueh tahôi aneuk yatim mandum tatanyong, "Ikah mak keuh ho?" "Na ipat." "Ikah aneuk nyang keupadum?" "Lôn keusa." "Na adék lom?" "Hana, lôn sidroe." "Oh, berarti muda mak mantong, eh?" Ci hôi mak, "Mak," geuhôi Pak Geuchik. Jak aju mak keunoe. Ha, ho ka mak-mak yatim dong mandum baréh. Geujak Pak Geuchik geutanyong, "Droeneuh peue ta kami, kamoe bi bantuan?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Kamoe Pak Geuchik, ka lheueh na Pak Geuchik, PKH ka na, boh manok ka na, minyeuk, saka ka na. Nyang galom na ci peugah." "Nyang galom na geulantoe yah." Geuseuôt lé Pak Geuchik bak aneuk muda, "Oh, aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe siat meulapan boh namiet." Contoh. Maksud lôn tabi bantuan, taeu teuk nyang carông ceumeucop, tabloe meusén cuci. Tabloe meusén ceumeucop. Nyang na geubuka laundry teuk tabloe meusén cuci gobnyan. Meunan tabi bantuan meunurot keubutuhan gobnyan. Ya, meunan. Alèh nyan bila peureulèe bèk peugöt dakwah ilèe. Puta cit tapeugöt, peugöt lomba-lomba. Lagèe bak dayah. Bak dayah nyoe kon na lomba-lomba, watèe ujian peugöt lomba, lagèe tanyoe meurumpok piala, mandum meurumpok piala tanyoe kan. Tapi awaknyan hana jiteupeue juara sa lôn. Hai Wahid kan satu. Oh, juara nomor 1 lôn, man piala hana. Kok sedih nasib dia. Ka, tapeugöt lomba. Puta lomba tapeugöt. Cit neukalon watèe memperingati 17 Agustus, tanyoe tapeugöt lomba nyan kan. Sampai peugöt bola lam gampông, meu'en bola rab sibuleuen lam bola. Nyang meu'en awak-awak droe tapi gampông lewat. Tanyoe 17 Agustus lomba nyang ka tapeugöt nyan lôn kalon cit hana adab meubacut. Dan bisa meurusak akhlak ureueng, reuloh adab lom. Dan na meungejek agama lom nyan bak lomba-lomba nyang ka na di 17 Agustus. Puta lomba, cit neukalon nyan lomba nyang ka tapeugöt beureukeun. Lomba tarék tambang. Ureueng inong tarék tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang nyan, tambang nyoe cok gob. Itanyoe Aceh puta nyang hana. Minyeuk na tanyoe. Minyeuk daerah lôn tuan Aceh Timu Peureulak. Peureulak Teungku pat-pat ikuh na minyeuk. Nyang tiep malam ipeuteubiet minyeuk meuntah lé awaknyan. Keunan nyang ipeuleumah bak HP nyang tutong ureueng-ureueng na trong kalon. Isambui minyeuk. Uroe nyoe ka iteubiet minyeuk daerah lôn Tolangsa keudeh lom. Minyeuk. Meuh bak tanyoe Aceh, sampai nyoe taék dari Geumpang, lewat keudeh Aceh, itamong Aceh Barat keudeh Meulaboh, sampai nan gampông Sungai Mas. Memang meuh lam krueng. Uroe nyoe ka viral lom daerah Peudada lam krueng iteumeung meuh tu. Dan nyang aneh meunoe, tapike, iteumeung meunan mandum milék pemerintah. Jak cok pajak, itu milék pemerintah. Iteumeung minyeuk milék pemerintah, iteumeung meuh milék pemerintah, semua milék pemerintah, siap ipasang polisi lain dan sebagainya. Nyang gura teuh iteumeung ganja ka milék ureueng nyan. Bah iteumeung ganja 12 hektar, itu milék kamu. Kai lé. Maka bumi dan udara adalah milik Indonesia. Tanyoe nyang tinggai di Indonesia, bumi dan udara milik negara. Banjir milik cok. Banjir tanyoe. Nah, keu tanyoe teuh banjir meulangu-meulangu keudroe teuh. Peue buet ka keunan lé ceurita. Aci neukalon teuk, tanyoe dumpeue na, meuh na tanyoe, minyeuk na tanyoe, pabrik semen empat ilok nga. Pabrik semen, semen rot laôt ijak. Alèh hôi meulangu semen lempap. Itanyoe teuh tabloe ka semen gob. Pabrik semen di sampéng rumoh tu. Empat tanyoe ka ilok nga ka pabrik semen. Tapi teuh taneupeugah barang keu ka semen merah putih, ka tagob. Aneh. Gas na tanyoe di Aceh. Di Lhokseumawe na pabrik gas. Tapi teuh taeu masyarakat gadoh tijik-tijik tabong gas. Minyeuk na tanyoe, tapi tabloe minyeuk antri di SPBU. Tabloe solar pakai barcode. Hana barcode, hai bi. Tang-tang ka talakée takai. Padahai tabloe. Ilôn dak meule péng ku, meusile péng ku. Ulakée bak Allah, ya Allah, neubi beukaya ku. Keuneuk buluk, keuneuk boh minyeuk sigoe hana pakai barcode. Ideh, mana barcode, Pak? Nggak ada barcode. Nggak barcode, nggak kasih minyak, Pak. Kalau kau nggak kasih minyak, galonmu berapa harga? Keuneuk bloe galon-galon ni. Malah péng hana. Hai meunyoe bloe galon, lôn sanggob insya Allah, tapi galon Aqua. Susah udeb tanyoe mi. Dumpeue lagée nyan tanyoe. Tambang meuh na i Aceh, tapi meuh hana. Kok ramé aneuk muda jomblo-jomblo, inong meukawen hana meuh. Awaknyan nyang hawa-hawa meukawen, eu lé teuh gunong nyan, na meuh. Meunyoe awak Indonesia mudah meurumpok meuh. Awak Indonesia, awak Aceh payah. Awak Aceh susah meurumpok meuh, awak Indonesia mudah. Sebab ban geujak ju keudè meurumpok ju mas. Mas Vario, Mas Joko, mas mandum awak. tanyoe lalée ngon tarék tambang. Alèh nyan puta lomba lom. Ci neukalon lomba tanyoe. Nyang aneh, na lomba bak rumoh sikula, lomba makan keurupuk. Icok keurupuk iboh bak taloe. Aneuk miet yue pajoh teuk keurupuk, jaroe likot, kan lagée kaméng pajoh unggôr ndong. Bak dayah tapeurunoe aneuk miet bék pajoh makanan sira dang hana gét. Itu tidak punya akhlak, hana, man la adaba fahuwa dabbah. Kalau kamu tidak punya adab, kamu itu binatang. Lagée binatang. Maka taajarkan aneuk miet lagée nyan sama dengan taajarkan aneuk miet beujeuet keu binatang. Kalau ada guru-guru yang mengajarkan demikian kepada anaknya, peugöt lomba, itu gurunya sudah tidak punya adab. Bagaimana muridnya akan beradab? Salah. Alèh nyan peue lomba lom, ci neueu lomba tanyoe aneh. Na lomba balap karung. Beudôh ureueng agam lôb lam guni plueng. Tanyoe ureueng agam kok bangai. Watée karu-karu darurat militer ipasoe lam guni, lam umpang. Watée ka aman talôb keudroe teuh. Aléh ka nyaman lam guni yom. Nyang leubeh aneh na lomba, lomba baplueng peurumoh. Teungku peurumoh likot baplueng, wurr, geupeuplueng peurumoh. Ya, kalau istri sendiri oke-oke lah. Meunyoe sempat geupeuplueng peurumoh gob. Bak soe taneuk lapor? Bai teungku peurumoh gob brui baplueng hana ipuwoe lé. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Peurumoh lôn ka ibaplueng." Geujak peugah bak panitia, "Panitia, istri saya dibawa lari." "Memang perlombaan itu, Pak." Oh, taneuk jak bangki lé. Ka peue lomba lom? Aci neueu lomba tanyoe kan mandum hana mendidik kan? Hana mendidik lomba. Peue lomba lom? Lomba manjat pinang. Lomba ék bak pineung. Bak pineung ka lheueh ikoh, inyéh, iboh geumok ngon glu keudeh jiboh teuk hadiah watée. Hadiah nyan taruhlah 1 juta. 1 juta harga hadiah mandum. Ureueng ék iyup geutaramé, barô geutaramé ureueng ék. Watée geuék hana geuteupat dong, geuilheueh bahô ngon. Rupanya ék sidroe teuk ilheueh lom teuk bahô ngon, geuék lom watée nyan. Geuék sidroe teuk na ureueng ék dudoe hana geusôk bajée. Ai gobnyan iluweue-iluweue meu'en bola geusôk. Iluweue paneuk nyan. Ureueng kamera geuthat ramé, ureueng ipeuék bak TikTok. Geuék ka troh watée rupanya ureueng di miyueb han ék, i barôh nyoe han ék geutheun lé, meulipat gaki, bum, rhot. Watée rhot ureueng nyang bak teungoh nyan hana geuteupat mumat, geumat bak iluweue. Geutarek ju iluweue ngon, bruh, teusuet. Geusuet iluweue ngon lagawa ramé. Teuma meunyoe iluweue ngon ka teusuet, Teungku, bak pineung nyan kan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka lheueh takoh boh, iteubiet sikhan bak. Aci neuseumike sigoe. Aci neuseumike sigoe gét nyan. Na meuakhlak nyan. Tagilheueh bak ulée gob na meuakhlak. Hana, maka itu lomba yang tidak mendidik. Ho Pak Geuchik, ukeue bék na lé nyan lomba nyan. That meuharam jadah lomba nyan. Tanyoe nanggroe meusyariat. Taubahlah. Tapeugét lomba-lomba yang bisa mendidik. Lomba-lomba yang geuridai lé Allah. Ada lomba dalam kitab, ada yang dinamakan musabaqah. Musabaqah nyan kan hanya baca Quran. Sampai berlomba-lomba panah-memanah. Na cara lomba berkuda, itu ada diperintahkan. Nyan musabaqah cit. Itanyoe takheun musabaqah nyan beuet Quran sagai. Makna musabaqah itu meunyoe Quran ka keuh berlomba-lomba baca Quran. Itanyoe ukeue tapeugét lomba. Lomba apa yang kita buat? Ya, lomba azan. Ci peugét lomba azan. Na neukalon sithon nyang ka u likot viral bak HP peutamong, bak TV sang na peuleumah. Na ureueng Aceh sidroe geuikot lomba azan di Arab. Na roh awak Meulaboh, peue awak Meulaboh, peue awak Banda Aceh sidroe? Meulaboh. Juara dua gobnyan. Watée geuazan gobnyan di Arab, imo ureueng Arab. Ibi péng gobnyan juara dua, ibi péng 3,7 miliar. 3,7 ibi péng sigoe azan di Arab. Meunyoe i gampông nyoe 370 boh reuloh meuseujid, han tateumeung péng dit na. Lomba azan. Nyang seudeh teuh na lôn deungoe, ureuëng nyan ipeukeunong pajak lom. Keuneuk Indonesia. Teuguwoe deh keunong pajak lom nyan. Lomba azan keunong pajak. Kok beureh nanggroe tanyoe? Aci peugét lomba azan. Lam gampông aneuk miet muda nyang tahôi mandum peugét lomba azan, bila perlu juara sa meuteumeung hadiah Honda. Honda raya nyan keunan. Honda nyang raya nyan nyang taék payah curup ateueh tangki nyan. Teureubah bak jalan baru curup bak jalan dua-dua. Aneuk muda azan. Taeu teuk nyang lagak su, nyang panyang nafah, nyang gét tazan, nyan tabi hadiah teuk bila peureulée tajok Honda saboh, jih taeu tagaji ju jih untuk azan mugreb di masjid. Deh azan jih. Nyoe bèk neueu sulông lôn ka titip malam. Hayya 'alas shalah. Nyan mugreb tayue azan bak jih. Sabab mugreb nyan teungoh, peue kheun meunyoe basa tanyoe, memang teungoh ureuëng teungoh seunggang that watée, teungoh ramé that ureuëng, mandum ureuëng fokus geudeungoe soe azan mangat that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan, mandum ureuëng deungoe, jih tayue azan mugreb. Taeu teuk lumboi dua, kureueng gét su bacut, jih isya tayue azan. Sabab watée isya ureuëng ka beudôh TV keulai. Hana that lôn deungoe ureuëng ka lalée ngon HP. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Taeu nyang hanco that azan, nyan suboh tayue. Ha, jih tajok gaji cit 150 sibuleuen. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe nan. Soe deungoe lemah ureuëng teungeut mandum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Paléng-paléng Teungku Imum deungoe. Teungku Imum deungoe geutui seumayang bak kulah. Geukheun Teungku Imum. "Eh! Salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, tuwoe iseuôt. Ka tuwoe ku. Itanyong lam bak Teungku Imum, "Ma kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk lé." Ikheun lam bak mik jih kan, kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk ka meudawa bak mik." Meunyoe meunan tapeugét lomba azan. Peue lomba lom tapeugét? Lomba tahfidz Quran. Peunteng, ya? Peunteng. Uroe jih kon hék tapeugah-peugah bak dakwah, neupeugét azan, neupeugét tahfidz Quran, beuna ureuëng hafai Quran. Itanyoe teuh na aneuk miet ikot lomba beungéh teuka aneuk miet, peue Quran ilée ni tu pulan mulim macam beungéh. Uroe nyoe ka teubukti neukalon ci neueu. Nyang musém-musém caleg nyoe, ci neueu tacai caleg-caleg han jeuet baca Quran. Teuh geubaca Quran yo teuh. Kuntum. Lagée moto keumukoh meukeumah lang-blang. Hai kon tapeugah keu sidroe-droe ureuëng. Arab rata-rata le lagée nyan caleg, han jeuet Quran. I caleg nyoe kheun keu caleg, yeh i gobnyan pitan droe. Ka teupeue tan geubaca. Man ladôm na nyang su raya, tapi salah mandum. Meutuléh alif lam mim, alif lam mim. Teuh geubaca alama, alama. Nyang kutakot Yasin, Yasa. Maka peunteng beuna tahfidz, uroe nyoe Quran talo tanyoe ngon Jawa, talo. Aci neukalon buleuen puasa bak TV. Aneuk Jawa, awak-awak Jawa nyang BBO, aneuk miet, ubé-bé teuk aneuk miet. Jeuet hafai Quran. Masya Allah. Jeuet hafai dari keue keudeh likot, ibalek dari likot pat nyang talop jeuet. Sampai na ureuëng peugah, "Teungku, na aneuk miet umu 6 thon, Teungku, jeuet jihafai Quran, cukup aneh, Teungku, hebat that, Teungku." Man tanyoe ureuëng Aceh pane tatheun talu. Meuseuri han tatem. Bak lôn jak peugah, "Teungku, hayeue that, umu 6 thon jihafai Quran." Lôn peugah, "Hana aneh umu 6 thon baca Quran, jihafai Quran, hana aneh. Aneh gampông lôn." Itayong gampông droeneuh padum thon, Teungku? Umu 60 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan nyang brat aneh. 6 thon jihafai Quran, Imam Syafi'i 6 thon geukandong lé mak, lahé ka jeuet hafai Quran. Nyoe 60 thon Fatihah han jeuet. Teuh geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Karak roh taseuôt, "Amin." Maka ukeue tapeugét beuna lomba tahfidz, bila peureulée ukeue nyoe sang ka payah tahadu. Tahadu antara aneuk manyak ngon ureuëng tuha. Peugét lomba ju, ikot ju ureuëng tuha, aneuk-aneuk miet ju lomba ju, lomba hafai Quran. Nyang jeuet hafai satu juz kita berikan hadiah 1 juta. Dua juz, 30 juz, 30 juta. Saboh tiket jak umrah paleng ubit. Ka sép péng, meusti tajak umrah 25 juta, ka na péng keu jajan 5 juta kan? Ha, jok ju tiket. Jadi nyang jeuet 30 juz, tajok 30 juta. Enteuk ureuëng tuha na nyang ikot, ikat nyan meusti teungoh juz han jeuet, tapi jus jeruk. Bék taboh saka beu le boh limo ngak cirét. Meunyoe aneuk miet han jeuet, wajar. Nyoe nyang ka tuha han jeuet, kurang ajar. Han jeuet ngon Fatihah, han jeuet kan kurang ajar, payah takheun. Ha, meunan peugét lomba tahfidz, bila peureulée aneuk muda peugét lomba dalail khairat. Na inoe gampông nyoe dalail? Ha, peugét dalail khairat lom. Aneuk muda bila peureulée tandeng ngon ureuëng tuha, tanyoe-tanyoe tuha ikot lom dalail khairat. Na sidroe ureuëng ka almarhum di daerah Blang Pulo, Lhokseumawe. Soe na tinggai Blang Pulo inoe lam gaman? Sidroe ureuëng nan gobnyan Teungku Syik Rajab. Ureuëng cukup tuha. Asai lôn jak keunoe u Blang Pulo, meunyoe geuteumeung lôn bak jaroe geumat lôn, geupeugah sabe bak lôn, "Ka trok cucoe lôn dari Tualang Cut." Kok sayang geuh keu lôn, saban lagée abi nyoe. Ilôn han lôn jak lé u Banda Aceh mi, kon han lôn, lôn kureueng sehat. Han lôn jak, tapi ngon abi geutelepon, "Neujak, neujak, neujak." Nyang keu nyoe baru lôn jak. Seulama mulod nyoe, nyoe baru lôn jak u Banda Aceh. Talo lôn, talo ngon abi. Na kode pin bak nyan. Na password bak nyan. Lôn peugah bak abi, "Abi, lôn hana sehat." Neujak keunoe sehat geubai geuh lé abi. Biet-biet sehat kumalam nyoe. Aléh lé kuwoe nyoe sakét lom hom. Ka. Tapeugét lomba dalail khairat. Ya, ureuëng-ureuëng tuha aneuk muda peugét lomba dalail supaya ngon udeb dalail lom. Jadi lôn meupeugah bunoe Teungku Syik Rajab nyan, kok tuha ureuëng. Lôn kalon geumeudalail mi, oh, aneuk muda jimeudalail kitab bak jaroe. Gobnyan hana payah kitab lé, hana eu lé dalail nyan. Geubaca cepat gobnyan, masya Allah. Dalail. Lôn kalon ipeuleumah bak HP Abu Kuta Krueng geumeudalail ngon aneuk miet. Dalail khairat. Le that hikmah dalail. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng awai, aneuk-aneuk muda jameun Teungku nyan ateueh meulasah nyan malam, na malam-malam tertentu, peue malam Jumat, malam Senin dan sebagainya, meudalail. Gabong aneuk muda ngon ureuëng tuha. Watée trok ka teungoh malam, trok bak kasidah Burdah. Tarék lé aneuk muda, "Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami." Uma seumangat that ureuëng tuha, bagi kidam, pum lam sagoe bintéh tu. Habéh nyan baru siap, seuleusai meuseulaweuet, seuleusai doa-doa mandum, baru pajoh kuah tu. Nan teupeue tuhée? Tuha. Kuah tuhée, kuah geutagu lé ureuëng tuha. Mangat sampoe singoh, sampoe uroe nyoe, ék tapajoh. Kuah tuhée. Nyan tayue tagun bak aneuk dara, keu masang keueung jih peugöt. Buka, peugöt lom Dalail Khairat. Peue lomba lom? Bila peureulée ureuëng inong ikot lomba Yasin Fadilah. Lomba Yasin Tahtim. Na inoe? Meunteupeu tantang? Peugöt lomba Yasin. Beujeuet teuhafal. Gurée lôn, gurée lôn tuan pribadi. Nyang pat inoe na ureuëng gampông lôn dua. Nyang pat nyang inoe nyoe, nyang tinggai-tinggai namiet dayah inoe na ureuëng gampông lôn. Gurée lôn almarhum Abi. Nyan watée geubaca Yasin gobnyan ureuëng jak u blang, geujak u blang sabe-sabe, geuseumeubeuet rata gampông watée nyan. Watée geubaca Yasin, watée geuduek hék that-that, kadang-kadang teulampau leulah, uroe jih kon na lôn geuba sabe, lôn sampéng. I gobnyan teungoh geubaca Yasin nyan teungeut geuh, syab teungeut geuh. Lôn teungoh lôn baca Yasin, lôn mat Yasin Fadilah nyan. Teungoh lôn baca nyan lôn eu ateueh Abi ka teungeut geuh. Teungeut geuh. Rupanya syab ban teungeut, hop meuanggok syab geusambong, beutôi. Lam teungeut geuh beutôi teuh geubaca. Itanyoe na nyang model meunoe baca Yasin, lôn keujadian nyan. Aneuk-aneuk dara watée tinggai bak dayah mantong beuet mantong takrib, mantong jak lheueh mugrib woe teuh Isya nyan, nyan jimon baca Yasin. Pajan hana baca Yasin lé, meunan ka meukawen. Ka beuet kitab Kayanah bacut ka na ureuëng lakée, peulom tanyoe lagak hi bacut cit ka na ureuëng lakée. Ban meurumpok lakoe, lakoe hana beuet. Man meunyoe lakoe hana beuet, teuh mugreb pane meuseujid iba kan bak kafe ba. Man meunyoe ka sabe-sabe bak kafe pane lom Islam. Rupanya hana teuingat lé keu Islam. Pajan barô baca Yasin lom, nyan keuh watée meuninggai lakoe. 20 thon lheueh meukawen meuninggai lakoe. Nyan keuh watée meuninggai lakoe barô teuingat keu Yasin. Ban geu-eu lakoe ka meuninggai sira geuduek geumoe ateueh. Na ngon geuh sampéng. Geukheun bak lakoe neuh, "Lé ka kupeugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Ka kupeugah bék neujak bak khanduri rumoh ka lheueh kutagun asam sunti, boh panah ni apa joh. Aduh, ka meuninggai neuh." Bang Din di sampéng rumoh 6 thon ka stroke, hana meuninggai, droeneuh boh panah langsong meuninggai. Nyoe lagée-lagée nyoe neuh, soe bayeue listrik lom. Péng sikula aneuk miet soe tanggong. Honda kupeugah bék neucok Nmax, neucok Honda Beat hana patéh, nyang tôb kredit lôn. Ubé na masalah ka payah kutanggong lé lôn, droeneuh mangat neuéh lam kubu keudroe. Mangat buat. Geupike geuh nyan lakoe geuh nyan lam hotel geuh. Rupanya teungoh pép-pép nyan geuseuôt lé ngon geuh sampéng. Ni bék kaklik lé ni. Ikah mangat Nur, ikah na lakoe keuh mantong. Ikah muda lakoe ban ka meukawen. Ka eu lôn ka tuha meuninggai lôn. Ka saba ni, eu. Ka mangat ka peugah saba-saba, kuteun lé lôn aneuk kok ramé geuh. Ka baca Yasin ni hai. Bukan bidek Yasin keunoe. Ya, baru kala Yasin lah. Setelah berpisah 20 tahun, baru berjumpa kembali. Geucok Yasin geumat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tantang keu adék lakoe si Yasin. Tantang adék lakoe keu si Yasin. Yasin, Yasin. Geutôb Yasin. Watée geutôb Yasin geupike jeuet geuh mantong lagée awai. Rupanya meugeusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. teukeujot, geupeubuet mila Yasin. Ale. Hana biasa. Maka kheun ureuëng tuha jameun, alah bisa karena biasa. Mandum beubiasa. Pakon aneuëk miet ubé ôk ka tayue seumayang. Ngak biasa watée rayeuk seumayang. Bék watée ka rayeuk tayue ka kreueh teuôt. Hai tem cikok lé. Pulo lagée-lagée tanyoe ka keunong asam urat, lheueh tapeucikok, hanjeuet tapeuteupat. Pakon hana deungoe lé, ya. Pakon aneuëk miet tayue puasa, ngak biasa. Mandum harus biasa. Azan, nyak azan ka mudah kan? Mudah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kan nyan sagai tinggai taulang-ulang. Tapi meunyoe hana biasa, jangan coba-coba. Lam kama manoe jeuet azan sidroe teuh. Tapi watée keunong mik lam kawan ramé, ci teh sigoe uroe Jumat. Man tajak siap tamat mik. Nyan dup-dup até ti lagée di Palestina teungoh iprang ngon Israel. Dup, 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 dup. Nyan lam peurasaan teuh ubena ureuëng lam meuseujid ateueh tanyoe mandum ikalon. Padahai gob lelée keudroe. Mudom tataka teuk. Na nyang geuazan nyoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Hana biasa. Lagée tanyoe membaca kan? Tanyoe hana biasa membaca. Ituléh bak keureutah, kok panyang ituléh. Membaca, kon lagée meutuléh nyan tapeugah. Ituléh nan ibu, ipeugah angka 2, padahai ibu-ibu, tabaca ibu dua. Yang saya hormati ibu dua, bapak dua. Mangat teungam tatempa. Ka. Nan deungoe? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugét lomba-lomba nyang lagée nyan. Nya, meunan. Peugét lomba azan, peugét lomba baca Yasin, lomba samadiyah, lomba tajhid mayét. Le that lomba-lomba nyang harus tapeugét. Jadi nyan, abéh lomba-lomba nyan baru tapeugét dakwah. Jadi kebaikan cukup peunoh, le that kebaikan nyang na lam buleuen Maulud. Ha, seunang até keu buleuen Maulud, cit kalon. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anah geujelaskan sidroe aneuëk miet muda, ci neueu keulebihan Maulud. Nyoe kan teungoh tapeugah keulebihan Maulud kan? Ladôm na ureuëng ka lagée nyoe tapeugah, peugah lagée teungku nyang gadôh peugah haba nyang keu peugah ceurita nyang jeh, nyang keu nyoe hai teungoh peugah bangai. Hana itu, hana itu, oh, simak. Ka di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid sebagai gubernur watée nyan. Ternyata lam nanggroe gobnyan na sidroe aneuëk miet muda, Teungku. Aneuëk muda nyan gasien that-that. Kok brat gasien aneuëk muda nyan. Tapi aneuëk muda nyan na saboh keulebihan. Asai tamong buleuen Maulud, aneuëk muda nyan cukup seunang keu buleuen Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka mulai aneuëk muda nyan imanoe ngon gleh, jipeugleh droe jih. Meunyoe ukée jikuto, jipeugleh ukée. Jikoh ukée, ôk panyang jikoh ôk. Jimita bajée nyang gleh, isôk bajée gleh, jibloe minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe na keulebihan hareuta, jimeuseudeukah. Meunyoe basa geutanyoe paleng ubeuet teungku pakat ngon jak bak keudè kupi, jak jieb ié, bayeue ié keu ngon niet lam até keu Maulud na. Jadi setiap thon, tiep-tiep thon, sabe-sabe lagée nyan aneuëk muda nyan. Ternyata tibalah saatnya pada satu waktu, bak saboh uroe meuninggai aneuëk muda nyan. Watée meuninggai aneuëk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Ureuëng gampông hana geujak. Di ureuëng gampông pih geukira, "Ah, alah, ma aneuëk muda gasien nyan. Buet jih biasa-biasa, meunyoe basa tanyoe buet mocok-mocok lah, kukuih lueng meunyoe basa tanyoe." Ureuëng gampông pane jak-jak, ureuëng gasien meuninggai. Ka saban lagée tanyoe neueu lam gampông tanyoe, hai, hai kon mandum kan. Tapi kebanyakan meunoe, meunyoe meuninggai ureuëng kaya, mi ureuëng kaya meuninggai, manyét mantong i Medan, papeuen bungong peunoh lam lorong. Ya kan? Tuléh mandum inan, padahai manyét mantong i Medan. Turut berbela sungkawa, turut berduka cita, pokok jih turut-turut lah mandum. Enggak, yang jangan turut kali, turut orang meninggal saja. Ha, meninggal kamu saja. Kami turut saja, turut dari belakang, jangan meninggal. Ka, peugöt peunoh papeuen bungong lam gampông, meunyoe ureuëng kaya meuninggai, meunyoe tanyoe gasien. Ka tikhan uroe meuninggai, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda ka rhah nampak cok. Na nyang kheun ka lheueh bintéh rumoh keudeh siblah. Rumoh-rumoh ilheueh bintéh peugah keu bapeueng keureuna. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai hana soe jak. Watée aneuk muda nyan hana soe jak, ka sikhan uroe manyét ka titiek, terdengarlah suara yang menggema di angkasa. Deuh su di langét. Kiban su meunoe, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi." Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah. Ternyata terjadi dalam nanggroe Basarah. Ihdaru, hadir olehmu. Wasyhadu, lihat olehmu, saksikan olehmu. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Rupanya meunan su i langét. Ubena ureuëng gampông geuteubiet u luwa geudong bak jalan geukalon u langét. Mandum mata kalon u langét. Peue kalon teuma su mantong hana deuh ureuëng. Meuya geuteuk. Su mantong hana deuh ureuëng, haya deuh. I langét su. Ci neueu tanyoe watée geulanteue kan, na tom deuh geulanteue? Ha, watée su geulanteue, pum, tateubiet u luwa na deuh. Hana nyang keujeuet ya geuh lé ureuëng. Neueu watée geulanteue, tum, nyang kan droe mantong teungku-teungku ya geuh. Di teungku kan, ban tum, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Nyang teungku-teungku, gobnyan mangat jeuet doa. Tanyoe han jeuet doa. Tum, ka peulan TV. HP ka peulan. Lampu-lampu ka tarek cok mandum. Meulôn lampu mandum. Meuduek dalam seupôt. Nyan kaya teuh, su i langét. Rupanya ureuëng nyan watée geudeungoe, "Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir kalian semua, wasyhadu, saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah." Beudôh ureuëng gampông mandum teubiet teuh, jak cok that aneuk muda bunoe. Geukalon aneuk muda nyan ka meuninggai. Troh ureuëng gampông beurduyun-duyun, geucok aneuk muda nyan geuseumanoe. Ah lheueh geuseumanoe geupeugafan. Ah lheueh geupeugafan geuseumayang. Ah lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Nyoe basa tanyoe Aceh, ditanamkan, dikebumikan. Ah lheueh geutanom mandum, rupanya tiep malam, ka teungoh malam, ubena ureuëng nanggroe Basarah nyan, ban saboh nanggroe bermimpi dengan mimpi yang sama. Saban lumpoe ku. Geumeulumpoe mandum ureuëng gampông nyan. Bu, lumbung, Bu. Ibu tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Geumeulumpoe lé ureuëng saban mandum lumpoe. Adak meunan ureuëng blah buntut watée nyan, payah plueng toke ukuran. Mandum keunong. Saban lumpoe, ban saboh nanggroe meulumpoe. Dengan mimpi yang sama, dalam mimpi mereka melihat pemuda tersebut, aneuk muda nyan dalam sebuah istananya yang terbangun dari emas. Cukup lagak istana. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat. Minuman aneuk muda nyan cukup mangat-mangat. Bau pemuda tersebut sangat harum sekali. Bèe aneuk muda nyan cukup bèe wangi. Pakaian jih cukup lagak. Aneuk muda nyan sedang tersenyum. Ubena ureuëng lam teungeut, mandum geutanyong bak aneuk muda nyan dengan pertanyaan yang sama. "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan ini kelebihan? Ngon peue ka teumeung kelebihan lagée nyoe? Kah lam istana cukup lagak, istana kah bajée keuh cukup tari, kah makanan mangat that, bèe keuh bèe wangi. Bima nalta hadhil fadilah? Rupanya iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Dengan membesarkan hari lahir Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau membesarkannya? Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Nan tu'oh tajammali? Jamal artinya cantik, dengan mempercantik diri, bahasa geutanyoe. Berhias. Setiap datang bulan Maulid, aku berhias, senang kepada datangnya bulan lahir Nabi. Maka senang kepada Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam. Ya, ni kalau. Entée tapeugah meunoe di ureuëng kan nyang hana beuet, nyan teutap dikomen. Meunsi peuék bak TikTok, ata nyan teutap ipeugah, "Peue peugah Teungku ata jameun." Lôn peugah ata jinoe saboh jeuet. Hai, uroe nyoe tapeugah kitab ladôm payah ipatéh, keucuali tanyoe nyang na beuet kitab. Meunyoe ureuëng hana beuet kitab, ipatéh. Aci neueu bak Google ada sebuah cerita, cerita kisah nyata di Libanon. Di Libanon, awak Libanon mieu asai ka iteumeung 12 Rabiul Awal, icok beudé awaknyan, ipasang beudé, ipasoe aneuk, itimbak u langét. Nyan, paih malam 12 Rabiul Awal. Persis lagée teuntra teuh 17 Agustus keunan. Teuh 17 Agustus malam 17 itimbak watée keunan. Atau menyambut tahun baru, teuh keuntét mercon kan, dung, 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 kan. Rupanya awak Libanon icok beudé Teungku itimbak. Du, du, du. Nyoe cerita lam bak HP nyoe. Dung, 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 itimbak watée. Rupanya na sidroe ureuëng watée timbak nyan beudé lheueh rhot u yup meunoe. Wah, pum, ipo na beudé, timang ipo, keunong aneuk Yahudi sidroe. Awak Yahudi lewat, keunong paih bak jantong keunoe. Pelurunya nyangkut di jantong, paih bak jantong iduek. Rupanya bayeue aneuk nyan icok aneuk Yahudi nyan ipuplueng bak rumoh sakét. Ipereksa lé dokto, watée ieu ilhok lé dokto, peluru tersangkut di jantung. Kecil kemungkinan untuk hidup. Ubeuet that kemungkinan untuk udeb. Sehingga ka meusapat ubena dokto terpaksa beudah. Ahli-ahli dokto nyan na meulapan droe dokto-dokto ahli beudah ka meusapat, memang ineuk beudah. Tapi harus ada izin daripada orang tuanya. Ibeudah yak seutôt ureuëng chik jih, seutôt mak jih yak peugah aneuk jih keunong beudé. Rupanya ban geudeungoe kareuna geuteupeue malam 12 Rabiul Awal iteumimbak awak Islam, sira geuplueng ma jih geukheun sira geuplueng, "Muhammad, Muhammad, Muhammad," geuhôi nan Nabi Muhammad, "Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah aneuk-aneuk kèe rab maté." Meunyoe basa tanyoe Aceh. "Aneuk-aneuk lôn, hai Muhammad, rab maté Muhammad. Tanggong jawab kamu Muhammad. Muhammad ka tanggong jaweueb gara-gara uroe lahé kah Muhammad. Bak iperingati uroe lahé kah aneuk lôn rab maté Muhammad." Geuplueng ma jih trok rumoh sakét, meunan trok rumoh sakét meubruh ibeudah aneuk geuh. Sehat aneuk hana sapeue-sapeue, iteugom mak, imucab aneuk dua kalimat syahadat. Ibeudah dokto ipereksa aneuk-aneuk beudé lé hôi jak ka. Dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata lôn meupeugah. Meunyoe hana patéh neulop Google. Inyoe kitab hana patéh Google, hana patéh neujak lét ku neukeujak lé. Hai kupeugah lé. Dubnoe ka tapeugah bak ureuëng. Nyan memang geuh nyan hana doa. Geuseuôt lom ikèe meunyoe nyan ku hana ilop lam ulèe. Ku hana peureulèe beuilop, pi gohlom peuteuntèe paih that ulèe nyan muka lagèe nyan. Ya kan? Nyan, maka lôn peugah bunoe cerita, bunoe awai phon lôn peugah teuntang ureuëng meuiman nyang keu nyan. Sebab tapatéh barang nyan, ata-ata lam kitab. Walaupun hana taeu ceritanya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Keunapa Allah geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyan, kan? Karena Nabi Muhammad geupeurayeuk lé Allah Taala, watèe geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuklah uroe lahé Nabi Muhammad nyan mieu kon Nabi mantong mulia. Nan Nabi mulia. Nama Nabi tersebut mulia. Dalam kitab Kawakib Durriyah, awak nyoe teuk cok kitab lop tanyong bak Abi keulai, bak Abon tanyong. Dalam kitab Kawakib, nan teupeue dah kitab Kawakib? Kitab Mata Imah. Ya, itu oleh awaknyan nyang na beuet ka geupeungeut kamoe Teungku. Mata Imah masa na cerita. Lam Mata Imah nyan kon nahu, kuteupeue lôn. Kuteupeue. Tapi di dalam cikalon teuk bak wassalatu wassalamu. Ya, bak cerita seulaweuet dan saleuem nyang di dalam. Hai Teungku cit lam kitab. Hai meunoe, artinya nyoe teupeugah keu ureuëng hana beuet. Ijih kitab Arab nyan na nyang ibinéh beuet i sampéng, na nyang i teungoh, keu nyang mikat. Ah, nyang maksud lôn nyoe ata i dalam, bèk ka i sampéng teuh, al-kalamu huwa lafzul murakkabu mufidu, bèk nyang ka i ka. Han meurumpok cerita. Di dalam wassalatu wassalamu na cerita, bak salatu wassalamu ala Muhammad nyan, bak seulaweuet saleuem keu Nabi Muhammad, geucerita inan. Allah bersumpah dengan nama Nabi, Nabi Muhammad. Allah neukheun, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi kemuliaanku, kata Allah. Wa izzati, Allah geumeusumpah. Wa jalali, demi ketinggianku, la u'adzib, aku tidak akan mengazab man tusamma bi ismika, orang yang diberi nama dengan namamu, hai Muhammad, binnar, dalam neraka. Jadi, nan ureuëng nyang nan Muhammad punya keistimewaan walaupun na lam nuraka. Maka fa ahsin, peujroh oleh gata asma'i, asma, nama-nama anak kamu, auladikum. Boh nan aneuk beugöt. Jadi taboh nan ureuëng nyoe efek cit beurayeuk-rayeuk. Maka na ureuëng nyang paleng awai geuhôi lam padang mahsyar singoh. Watée geupeudong ureuëng lam padang mahsyar lé Allah, ureuëng nyang peurtama nyang akan dipanggil deungon nama Abdullah. Abdullah. Apa itu abdun? Hamba Allah, hamba Allah. Jadi ureuëng nyang nan Abdullah nyan awai geuhôi geupeuriksa. Abdullah, nyoe ubena Abdullah jak mandum. Alheuh nyan lagée nyan ju lagée nama-nama Allah ju, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Wahid. Kok jilong ro? Oh, mira neuhom ni. Muhammad, ya, ya Muhammad, Muhammad. Bagah geuhôi nan. Jadi di akhirat nyan nyang nan Frankie nyan treb bacut. John, Johnson. Teupeuriksa soe Johnson. Bang geu, oh, meusén Robin lagak. Meusén peurontok. Moto meu, oh, moto meu jangan ke sini, sana. Maka boh nan aneuk beugöt. Maka ureuëng awai-awai geutanyong nan aneuk bak teungku hana geuboh keudroe geuh. Soe taboh nan Abi, neuboh nan Nur Hayati. Apa arti Nur Hayati? Nur cahaya, hayati hidup, cahaya kehidup. Nyan, nan ureuëng inong awai, Nur Hayati, cahaya kehidupan. Nyang keujak dak rumoh manyang, tai tampake sigoe-goe tatik lé uyueb, han maté-maté jih udeb sabe. Nurmala, nur apa? Cahaya. Malun harta, cahaya harta. Teuh tameukawen ngon jih seunang. Ha, siapa lagi nama orang dulu? Miftahul Jannah, nan aneuk. Miftah kunci, Jannah kunci syurga. Teuh tameukawen ngon jih, kunci ka na bak jih, tinggai tamita syurga. Inoe nan lawét nyoe hana ka tusoe-tusoe, teuta eu soe nan jih ban talop, rupanya nan cét. Plôk cét pih lagée nyan nan. Ata lé peue-peue geuboh nan aneuk. Geu-eu nan-nan awak-awak barat Amerika boh tanyoe inoe, ya kan? Ha, bukai lé. Bék that tapeungah panyang rat nan, teuka teupeh lom peurasaan. Nan neumé peurasaan teuh neujak mi? Teuka teupeh lom. Neupeuduek beujauh bék teupeh. Hadirin yang berbahagia, ka? Nyang keujeuet kan, meunyoe ka taboh nan ngon nan Muhammad, han geubi ejek-ejek. Han geubi ejek. Bila ka taboh nan sidroe ureuëng nan Muhammad. Mungken ureuëng inong hana, keunoe daerah nyoe hana that neuturi kadang. Na tom pernah neudeungoe-deungoe Abu Keuniré? Abu Keuniré ureuëng Sigli, tinggai daerah Aceh Timu, Bagok. Ureuëng beuet Tanoh Mirah. Jeuet geukitab, geubaca kitab ngon tanyoe baca koran, bagah geuh nyan baca. Itanyoe barô taneuk tanyong di dalam, geuh nyan ka lheueh surah. Nyan ban carông Abu Keuniré nyan. Ureuëng paleng hayeue di Tanoh Mirah. Ureuëng beuet Tanoh Mirah, Abu Keuniré. Lôn pernah lôn beuet ngon Abu Keuniré. Bak saboh uroe geupeugah lé Abu Keuniré teuntang nama Muhammad nyoe. Kheun Abu Keuniré, "Bila neukhanduri di rumoh neuh, khanduri udeb atawa khanduri maté?" Geukheun lé Abu Keuniré almarhum, Allahummaghfir lahu. Ha. Geukheun lé gobnyan, "Meunyoe takhanduri khauri di rumoh tanyoe, khauri udeb atawa khauri maté, supaya beureukat khanduri nyan, taundang sidroe ureuëng untuk pajoh khanduri nyan, beuna sidroe ureuëng nyang nan Muhammad. Nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri bak rumoh tanyoe. Tapi bu Muhammad tok." Nan toh Muhammad tok. Bék neujak seutan teuntang nyang soe nan. Muhammad na pakai tok. Maksud lôn Muhammad tok nyan, Muhammad nyang hana meusambong ujong. Sebab na Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad macam-macam tu kan. Ha, Muhammad Taib. Bék Muhammad nyan, Muhammad tok nan jih, nan jih Muhammad sagai. Nyan Muhammad nyan taundang untuk yue pajoh khanduri. Meunyoe na rapat-rapat, taundang Muhammad nyan beuna lam kawan. Keupeue? Nak na beureukat. Kenapa beureukat nama dia? Pakon? Karena nyan geuiktibar kepada nama Nabi Muhammad. Lagak lagu nyoe. Ci bék deungoe su lôn, neudeungoe lagu. Ka, ci neueu lagu beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, tu. Meujampu mirah. Ék maka. Putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Gajah teuh tu ék nyan. Ék maka lagée nyan. Teutap diejek nyoe. Padahai kan gèt lagu nyan kan? Nyoe kan? Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Cit gèt lagu nyan, meunyoe lagak su takheun nyan di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum anggô ulèe geuh. Tadeungoe lagu nyan, tapi diejek lé ureueng. Ban takheun putéh kuneng èk kaméng, putéh kuneng èk kaméng, èk kaméng toe èk lagèe nyan. Maka diejek. Maka pendakwah ci neukalon, uroe nyoe kan bak TV kok jai pendakwah. Ya inong-inong na macam pelawak-pelawak pendakwah mandum, nyo kan? Igob idéh pelawak pendakwah. Itanyoe hinoe tadakwah, roh lucu ipeugah teungku pelawak. Ata lôn peugah ka mulai bunoe neudeungoe kira-kira na meuileumèe ata lôn peugah. Tapi bak ureueng nyang ipeugah, peugah seumalam deungon dia dipeugah, tapi peugah bak jih pian jih. Sebab ata ipeuék bak HP ikoh-koh. Meusti lagèe lagu nyoe, nan ikoh. Ya, awak peugah TikTok. Ikoh, nan plah ipeuék, meukomen nyang kangka lé ureueng. Hana habéh deungon penjelasan. Ya, mi kan? Ah, beuna. Jadi pendakwah igob idéh di Jakarta macam, ban beungoh ban tabeudôh, tanyoe bak TV kana. Jamaah, oh, jamaah. Alhamdulillah. Hana soe jek. Tapi watèe tadakwah droe tinoe tapeugah keu ceurita ileumèe, iya jek lé ureueng. Maka hadirin yang berbahagia, ka nyang taneuk peugah bunoe keu ceurita Muhammad, nama Muhammad jangan ejek. Lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad mantong. Nyoe ka neuk taceurita keu lahé han sép lé watèe. Ka? Nabi nyang peurtama geuciptakan lé Allah peue nabi? Na teuingat? Nabi Adam. Nabi Adam lheueh neupeugöt lé Allah ngon Siti Hawa, neupeugöt syeuruga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeulop lam syeuruga. Nyoe bèk jak tanyong soe awai syeuruga ngon Nabi Adam, soe awai nyan, itam dawa lé ngon nyan. Soe nyang awai-awai keudéh. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa ka lam syeuruga. Man soe awai teungku, awai kah inan, cok kah deh. Nam dawa-dawa sabe. Nyoe. Lagèe tatanyong meunoe, na ureueng komen meunoe, ha? Abu Kuta Krueng ngon Abu Mudi soe malém? Meusti lôn tanyong bak droeneuh, soe malém Abu Kuta Krueng ngon Abu Mudi? Soe malém? Na ureueng seuôt, malém Abu Kuta Krueng. Kon, malém kah. Leubeh brat malém kah. Pakon ka tu'oh nilai ulama kah, berarti kan brat kah lom malém. Cit deungoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam ngon Siti Hawa ka lam syeuruga. Geupeugöt Iblih lé Allah. Geucok Iblih-Iblih geupasoe lam syeuruga. Tinggallah Adam, Nabi Adam, Siti Hawa dan Iblis lam syeuruga. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Silakan kamu nikmati apa makanan peue mantong nyang na lam syeuruga nyoe, nikmati. Silakan makan dan minumlah." "Siap ya Allah. Tapi ingat Adam, nyoe bak kayèe nyoe, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Adam, jangan kamu dekati Adam. Bèk kaputo-puto droe keu bak kayèe nyoe. Fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam." "Siap ya Allah." Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam ngon Siti Hawa bandua geulam syeuruga uman. Meunyoe bahasa geutanyoe cukup mesra. Kok mangat dua geuh. Ikalon lé Iblih, uma mangat that Adam ngon Hawa. Nabi Adam dua geutok hai nyang manusia lé kan, hana si Iblih kan. Dua geulam syeuruga. Tapi tidak pernah satu waktu, hantom pernah Nabi Adam geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua geulam syeuruga. Aneuk muda geutanyoe ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itu oleh cewek, "Yang lain bang, yang lain ngontrak deh." Nabi Adam dua geuh. Rupanya geupeugah lé Allah Taala, "Bèk kapajoh boh kayèe nyoe." Ieu lé Iblih kok lagu ma seunang that Adam. Tingat Iblih, andai kata Adam ngon Hawa nyoe hana lam syeuruga, meusti teubiet jih, tinggai lôn sidroe. Kok seunang, cukup seunang lôn. Nyan rupanya mulai brok até Iblih terhadap Nabi, nyang keujeuet lam syeuruga kan Iblih brok até. Nyang keujeuet Allah geukalon manusia bak até, meunyoe tanyoe brok até, nyang keusadong ngon Iblih. Tingat Iblih, kiban cara Adam nyoe beuteubiet. Rupanya watée ideungoe ayat Tuhan, "Wala taqraba hadhihi syajarah," jangan kau dekati pohon kayu ini, ibeudôh Iblih jak peugah, "Nyoe keuh jalan tapeuteubiet Adam dari syurga." Adam, Allah punya rencana Adam, geuneuk peuteubiet gata lam syurga Adam. Geuseuôt Nabi Adam, "Ah, mana mungkin? Nyoe Adam." "Nggak mungkin lah." "Beutôi Adam." "Ah, tidak mungkin Allah akan mengeluarkan kami." "Nyoe Adam, swear gitu loh. Beusumpah lôn Adam, beudemi Allah." Ya, ipeubloe nan Tuhan lé Iblih. "Beudemi Allah." Nabi Adam teuingat, hana mungken Iblih nyoe ijeuet ba-ba nan Allah. Hana mungken meunyoe jih sulet ijeuet ba nan Allah. Beudemi Allah Adam. Tapi meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, nyoe boh kayèe khuldi. Khuldi itu artinya kekal. Kamu akan dikekalkan dalam syurga Adam. Teuingat Nabi Adam, nyoe sang, sebab ka ikheun demi Allah. Nyang keujeuet sulet Iblih. Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng-ureueng meusulet pih ba nan Tuhan. Beudemi Allah lôn, lôn akan lôn peubuet. Teutek akan demi Allah, ka demi pemerintah. Ureueng-ureueng meukat kadang demi nan Allah geupeubloe neukalon. Ureueng meukat eungkot contoh. Teuh geupeubloe eungkot kadang-kadang tanyong padum surée bang, 25, 23 hanjeuet bang. Kai kak, beudemi Allah lôn 20 beuet bangkai, padahai 18 geucok. Beudemi Allah, Allah, Allah meusigoe ngon yum eungkot geupeubloe. Nyan bak meusulet. Rupanya ka kheun Nabi Adam bak geupike nyoe meurôh teuh geupajoh. Rupanya gara-gara geupajoh nyan teusuet pakaian syurga. Teusuet pakaian syurga, malée Nabi Adam sampai geujak mita ôn kayée geutôb droe geuh Nabi Adam. Hikmahnya, karena Nabi Adam ka geularang lé Allah han geubi pajoh, geupajoh, geupeugötlah donya lé Allah. Nabi Allah Adam pun Allah turunkan ke dunia. Watée geupeutreun u donya, ka geupeugöt donya Tuhan, geupeupisah Adam dan Hawa. Nabi Adam di India, Siti Hawa, ho u Jeddah geuti. Ikeudeh Siti Hawa. Nabi Adam meunan treun u donya, syab treun Nabi Adam u donya, geumoe Nabi Adam mieu. Nabi Adam klik, meunangis Nabi Adam. Kon siuroe, kon sibuleuen, kon sigoe minggu teungku. Nabi Adam rab bée 300 thon geumoe sabe-sabe Nabi Adam. Un, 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 geumoe Nabi Adam. Pakon? Teuringat keusalahannya telah memakan buah khuldi. Watée geumoe Nabi Adam, ié mata Nabi Adam nyoe ro sabe-sabe teungku. Ka ilée ka lagée banjir likot. Kutat jai ka jeuet ié mata. Allah ciptakan binatang. Watée geupeugah binatang, ibeudôh binatang, jak jieb lé binatang ié mata Nabi Adam. Watée jieb mangat that ié mata Nabi Adam. Leumak mamèh ié mata Nabi Adam. Rupanya binatang nyan ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai, mangat that ié nyoe, mangat that." Geudeungoe Nabi Adam, geupike Nabi Adam sedang diejek Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang, ya Allah." "Pakon?" "Iejek lôn, ya Allah." "Peue ta iejek?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah Taala. Karena ié nyang paleng mangat nyan na padum macam. Peue ta ié nyang paleng gét lam donya nyoe? Lhée macam ié. Nyang peurtama, ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi Muhammad. Watée ureuëng muprang ka abéh grah ureuëng, Nabi geupeugah jaroe, iteubiet ié bak jaroe Nabi. Ureuëng jak jieb ié mandum bak jaroe Nabi. Nyan ié nyang paleng gét lam donya. Nyang keudua, ié nyang paleng gét, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Watée Nabi Ismail geupeuduek bak Bukét Safa, Hajar geuplueng antara Safa dan Marwah, geubulak-balek, geukalon lé keudeh sang-sang ipak ié, geuplueng lé gobnyan-gobnyan baleueh madeueng, geuplueng bacut-bacut, geuplueng cup-cup. Ternyata fatamorgana. Pantulan sinar matahari keunong bak batée jibeudôh lagée ié, keunan lagée tanyoe jak bak jalan aspal sigoe-goe. Geuplueng lé keudeh, oh ka kon. Ban geubalek keu sang-sang ka keudeh, geugisa lé dari antara Safa dan Marwah. Bak geuplueng-plueng nyan ka tujoh goe. Nyang keujeuet inian bak teumpat sa'i tanyoe ideh Tanoh Suci. Nyang keujeuet teutrok bak sa'i nyan kamoe plueng cit, dak kamoe agam hanjeuet plueng teuga-teuga lagée ureuëng inong plueng ti. Nyang ikot Siti Hajar. Beudôh malaikat geujak, puam, geutôb bak ujong gaki, geucok tungkat, puam, bak ujong gaki Ismail. Iteubiet ié, bum, iteubiet ié. Watée sira geuplueng Siti Hajar geukalon ié teungoh iteubiet. Bu, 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 iteubiet ié. Geukheun lé Siti Hajar, "Zam-zam, zam-zam, zam-zam, zam-zam." Peue ta zam-zam? Kumpul, kumpul, kumpul. Sangkira hana geukheun zam-zam nyan, sungguh tenggelam negeri Arab. Nyan ban teuga iteubiet ié. Nyang keujeuet air zam-zam itu tidak pernah kering sampai kiamat dunia. Padahai meutriliun manusia jak keunan, jak cok ié sabe tiep uroe, ijieb, ipuwoe ureuëng, tapi tidak pernah kering air zam-zam. Dan air paling tersteril di dunia, ié paleng gleh donya, ié zam-zam. Neucok ié zam-zam, neukeubah, neupasoe lam kaca geuh nyoe, neukeubah 20 thon di rumoh, lagée that ié zam-zam. Ié aqua nyoe ci teh keubah sigoe, nyoe kon gleh hi that, gleh that hi, ci neukeubah meulimong thon, 7 thon, teh dudoe treun cit lon. Ya, maka air tersteril di dunia itulah air Zam-Zam. Kelebihannya bukan hanya sebagai pengobat penyakit, tapi ureuëng nyang sering jieb ié mon Zam-Zam nyan geupeugah rayeuk kemungkinan dia mati selamat iman. Nyan kelebihan ié Zam. Droeneuh na hawa? Jak u Tanoh Suci. Oh hana, han ék kujak Teungku, kiban cara kujieb? Jieb ié mon bo. Hinoe, pat taneupeugah laén. Maka dua. Nyang peurtama bunoe ié bak jaroe Nabi, keudua ié bak gaki Nabi. Nyang keulhèe, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe adalah ié nyang jiteubiet bak mata umat Nabi, Nabi Muhammad. Ié mata toh, ié mata nyang teuingat keupada desya. Kenapa? Yang pertama mengeluarkan air mata adalah Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyan, ié mata teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumé teuh. Beurô ié mata teuh. Tapi payah jiteubiet. Kenapa? Apui rupanya lon ngon ié, Teungku. Meunyoe tutong rumoh, cok ié, bum, siram ngon ié, bèk siram ngon minyeuk, han teumeung teubiet. Maka lon apui lam donya nyoe ngon ié. Meunyoe meunan lon apui nuraka juga ngon ié. Ié peue? Ié mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya. Tapi payah, ya. Aci woe tanyoe u rumoh eunteuk, duek i rumoh ingat keu desya, beuteumé. Meunyoe reutak tanyoe mi kon teumé cit teukhém lé. Lakoe duek dikeue peurumoh duek i likot lam seupôt. Ban geuingat keu desya. Geutanyong i peurumoh keupeue neukhém. Geusok i lakoe kiban teukhém watèe meucewek dua nyang reubah gari lam blang. Geukhém ju peurumoh geulikot. Geutanyong bak peurumoh, "Mampu takhém gata-gata?" Geusok lé peurumoh nyang keu watèe reubah nyan ilong ateueng-ateueng, "Droeneuh ka laék keu beuet droeneuh." Rupanya payah beuteuingat keu desya beurô ié mata, payah. Maka hadirin yang berbahagia, ié mata Nabi Adam. Nyan rupanya. Iblis, Iblis nyang rayu Nabi Adam, ipike lé Iblis jih tinggai lam syeuruga. Rupanya jih geupeutrön Tuhan. Nyan, teuh brok akai keu gob, tanyoe-tanyoe pih lagèe nyan. Rupanya Iblis nyan pih geupeutrön cit u donya. Watèe geupeutrön u donya, Iblis nan tuho jak phon. Na? Hana? U laôt. Iblis meunan trön u donya, langsong ijak u laôt. Nyan ci deungoe beugöt, bèk sampoe eunteuk na lakoe teuneukang jak u laôt, watèe geuwoe tatanyong, "Eh, ka iwoe Iblis lôn, ha?" Kheun bak lakoe, "Iblis na neupuwoe péng Iblis." Geutumbok lé lakoe nyan hana jilbab. Iblis ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblis ijak u laôt kon jak manoe laôt. Iblis ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Jak upat Nabi Adam, eungkot ban ideungoe, ipeugah bak eungkot laén, eungkot laén peugah bak eungkot laén. Oh, ma, cukup cepat menyebar berita. Na nyang bagi bak grup aju. Peuék bak grup ju, peuék bak grup ju. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Bagah that awak nyoe na grup droe. Rupanya ban saboh laôt ka tersebar berita tentang Nabi Adam. Allah geukalon. Oh, meunyoe basa tanyoe nyoe, kalau dibiarkan, nyoe berita nyoe menyebar ke darat. Supaya jangan menyebar berita nyoe ke darat, walau akhirnya tersebar juga. Rupanya kan geucok eungkot lé Allah, geupinah lidah, geusuet lidah. Nyang keujeuet makhluk Allah nyang hana lidah dalam donya eungkot. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Makhluk Allah nyang hana lidah eungkot. Rupanya penyebab eungkot hana lidah nyan keuh nyang gara-gara peugah keu Nabi Adam. Aci neukalon binatang laén, kaméng na lidah, manok na lidah, iték na lidah, leumo ubé silop Swallow lidah. Keubeue ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh neuhôi mugée eungkot. Peugah bak mugée, "Mugée eungkot! Eh! Surée saboh nyang na lidah." Sot lé ureuëng meukat, empat surai neucok, lidah droeneuh neusut. Mana kusut lidah lôn? Eungkot hana lidah. Rupanya gara-gara peugah keusalahan Nabi, artinya ureuëng nyang mupat, ureuëng nyang peugalak peugah keu gob, di akhirat geucabot lidah lé Allah. Geusut lidah di akhirat. Nyang ya geutanyoe kon di akhirat mantong geucabot lidah. Nyang paleng kita takutkan, watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Lidah tak bertulang, tapi bisa kerasnya melebihi punya tulang. Gara-gara mupat, gara-gara pajoh hareuem dan sebagainya, watée maté kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Ikah nyoe peugah ôk bak kah. Kah cit sabe ka dawa lôn. Nak meudeh karab maté ka kheun ju keudeh sigoe. Peue ka meudawa lom, ka kheun ju sigoe, "La ilaha illallah." Itu nyang mata that. Oh. Geuseuôt ureuëng gimueng, "Ôk, ôk, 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 ka bunoe ka." Jadeh maté peuhan, lôn honda, honda gok pakai, oh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Beu teuk ceurita na én deungoe mantong mi. Peue ék droen tugaih deungoe nyang peugah keu gob. Tanyoe ka hék deuh. Buka beu teuk, inoe tawoe. Nabi Adam ka 300 thon geuklik, Nabi Adam teuingat, Nabi Adam beupeue taklik teuma beupeue tamoe bak-bak sot. Meutingat teuk Nabi Siti Hawa, ho ka Siti Hawa. Baru teuingat keu Siti Hawa. Teuingat Nabi Adam payah that seutôt ho. Udah Nabi Adam geujak teuk. Nyoe teungoh geujak Nabi Adam. Keu u barat keudeh. Keudeh keu u barat, peubuet keunoe. Teungoh geujak. Watée nyan golom na moto. Honda golom na. Itangan listrik baroe teubiet. Akeuh ngon tapak geujak. Silop hana. Uroe cukôp su'uem. Bak kayée hana timoh sibak. Naleueng tan timoh siôn. Su'uem uroe luar biasa meugeudong-geudong. Hana pat beurlindong. Awak meukat bakso binéh jalan meusidroe tan. Pat keuneuk piôh man? Awak meukat somai pih hana. Jak ju sabe-sabe sidroe keu Nabi Adam. Dari India, yoh u Arab geujak. Rupanya trok keudeh u Meukah. Geukalon lah saboh bukét. Rupanya bukét nyan manyang, geutingat Nabi Adam nyoe bah taék bak bukét nyoe. Ya, rupanya geuék ju bak bukét nyan, tingat Nabi Adam ngat deuh Siti Hawa. Bék lé nyoe nan gampông peue ta lé. Oh, Pasie Beutong. Oh, Pasie Beutong. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam lheueh geuék keunan ateueh bukét nyan, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Setelah sekian lama berpisah, ya Allah. Neupeurumpok lôn, ya Allah." Meudeuh di Siti Hawa deh. Deuh Siti Hawa teungoh geujak. Seunang até Nabi Adam. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Apa makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Nyang keujeuet ureuëng teuh geujak u Arab nyan lam padang Arafah nyan geuék keunan ateueh bukét nyan. Ha, watée ék ateueh bukét nyan, sab taék. Nyan na ureuëng bi spidol geutanyoe. Ijok spidol geutanyoe. Awak-awak Pakistan biasa, awak-awak India nyan, icok ijok spidol geutanyoe. Itanyoe roh tacok laju, sab tacok. Keupeue ban taeu gob tuléh, tajak tuléh tanyoe bak batée. Sab tuléh-tuléh. Ureuëng lé tuléh nan jodoh inan. Ha, tuléh nan jodoh. Eunteuk tajok di spidol nyan pulang, ilakée péng. Kok jai-jai ilakée péng. Ipeungeut tanyoe lé awak Pakistan limpap nyan. Iteumeung peungeut tanyoe, hana ituri Arab-Arab ya awak nyan. Kon awak Arab, awak Arab hai peungeut tanyoe, nyang keu awak nyan jak seumeungeut imita péng, ilakée péng nyoe basa tanyoe trok 200 ribée, 300 ribée. Han tajok kai meudawa nungku itarek-tarek tanyoe. Salah-salah ci tarek péng-péng dirampok. Ya, meunan. Rupanya yum spidol jih. Ilong long jak long kalon ureuëng putai peugöt. Rupanya ureuëng geutuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan inong, nyang inong geutuléh nan agam. Ban long jak long eu teuk hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Long kalon ureuëng laén geujak geutuléh laju lom ateueh nyan. Ilong han lôn jeuet tuléh, lôn takot paih tatuléh, paih teuh jodoh gob, meureuet teuh jodoh gob geulong. Mah itam paké nyoe. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng inoe ka keu jeuet tadamé-damé. Meunyoe roh jodoh Jackie Chan rot geulong, ipoh lôn kiban keuneuk balah ngon Jackie Chan. Ka halak kupiah di poh. Ka, rupanya nyang geuyue sebenarnya kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet le ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan macam na nyang geuduek, nyan geumeudoa. Jih aneuk batée ubé-bé raya, ubé-bé kursi nyoe raya, kok raya-raya. Nyan lalong kiak batée nyan geuduek geumeudoa. Ureuëng meudoa hinan, nyoe ka lheueh lôn prediksi teungku doa ureuëng hinan, pasti meunoe meudoa. Nyang muda-muda, nyang aneuk muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Aneuk muda. Ilakée dara barô nyang cantik, nyang putéh, nyang kaya, nyang salih. Aneuk dara-dara meudoa cit nan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Ya, nyang ganteng, nyang tampan, nyang saleh, nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, ureuëng ka tuha, mi eu ka tuha. Kana cuco-cuco. Trok keunan meudoa cit. Man peue lakée teungku? Lakée jodoh cit. Man kana teungku? Lakée tamah. Ya Ilahi, nyang peurumoh wi likot. Geupeugah bak peurumoh geuh, "Hai, kheun amin beuh." Beurayeuk bacut amin. Amin beurayeuk, doa beu baca. Bék deungoe lé peurumoh geuh. Lam até geuh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Paseue Beutong, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot geuseuôt, "Amin." Hana geuteupeue doa lakoe. Hana geuteupeue. Meunyoe geuteupeue pane ka ngon batée geukhoe bak ulée. I peurumoh na doa cit, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geukheun, "Bunoe ka kheun amin, nyoe ka peugah bék." Nyang lampah awak bandua kuhantok ulée bri teubiet that. Rupanya hai mi meutuah, ka keuh Nabi Adam ka deuh Siti Hawa, geutreun geujak meurumpok ngon Siti, di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, keulayi, meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watée meurumpok nyan iteubiet su laju bandua. Hana geutanyong-tanyong Nabi Adam. Ho kajak beureukat? Bak rumoh soe kapiôh? Pane ureuëng ma watée? Ban meurumpok, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, wahai Tuhan kami, zalamna, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Kheun Nabi Adam bandua ngon Siti Hawa, hana pre-pre, Rabbana zalamna. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, antara langit dan meugantueng doa. Hana iék-ék u langét doa. Pajan barô iék doa nyan u langét, bak saboh watée Nabi Allah Adam bertawasul. Nan tu'oh tawasul? Nyan, nyoe meunyoe meunurot aliran laén nyang kon geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, na ureuëng peugah tawasul nyan bid'ah, dalalah, sesat. Nan tu'oh lé tawasul nyan. Tasangkot-sangkot doa keunan, tajak bak kubu, tajak meudoa keunan. Ipeugah peue lakée bak kubu. Padahai tanyoe tajak bak kubu, kon bak kubu talakée, talakée bak Allah, takheun ngon beureukat ureuëng lam kubu. Pakon tabeureukat ureuëng lam kubu? Na ureuëng lam kubu nyan nyang geupeumulia Tuhan. Meusi mak tanyoe, "Bibarakati ummi, ya Allah, ngon beureukat mak lôn nyoe, neuteurimong doa lôn, ya Allah." Ngon beureukat, kon talakée bak mak tanyoe. Nak na muphom mi? Hana. Lagée ureuëng peugét surat. Watée geupeugét surat geuneuk kirém keu gubernur, tapi ada tembusan. Imiyup tertanda Pak Kepala Desa, tembusan camat, tembusan bupati, geuneuk kirém, ho geuneuk kirém keu presiden, meunyoe meunan nyoe tembusan nyoe tapeusangkot nan gob. Nabi Allah Adam juga demikian. Dudoe geumeudoa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe nyoe ya Allah dengan berkat Muhammad. Geusangkot bak Nabi Muhammad. Rupanya Teungku aneh, Nabi Muhammad galom lahé. Manusia pertama lahir Nabi Adam. Padahal setelah Adam diselingi oleh nabi-nabi lain, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, dan sebagainya. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Muhammad, nabi yang terakhir. Nabi Adam yang pertama berdoa dengan nabi terakhir. "Faghfir lana bi barakati Muhammadin, ya Allah." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon nan Muhammad, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô geujaweueb, bergoyang aras. Meugok-gok aras. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, di mana engkau kenal Muhammad belum kuciptakan, kheun Allah. Galom kupeugét pat katuri kah? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Allah." Di manakala engkau ciptakan aku, wahai Tuhanku. Fayanfukhu min ruhi, dikala engkau tiup ruh ke dalam tubuhku. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn, iék roh bacut-bacut, bacut-bacut sampai ke dada, sampai ke tenggorokan. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, meubeuet ulée Nabi Adam. Suak, watée ka itamong roh lam tuboh. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, kata Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, maka setelah namamu, ya Allah, nama Muhammad, tidak diselingi oleh nama-nama yang lain, ya Allah. Hana meugandeng ngon nan laén, tapi setelah namamu nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin namanya tersanding dengan namamu, ya Allah. Maka ampunkan kami, ya Allah, dengan nama Muhammad itu. Nyan, Muhammad nyan hana kuturi lom ilôn, ya Allah. Tapi neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam, kalau demikian kau ucapkan." Doa Nabi Adam, bum, iék u langét. Baru diampunkan dosa Nabi, nyang keujeuet doa ngat geutueng lé Allah kan beuna seulaweuet. Dimulai dengan selawat. Anta baca, "Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Kenapa selawat pertama lheueh tapujoe Allah seulaweuet? Untuk pembuka pintu langit. Pada terakhir tameudoa cit tameuseulaweuet, "Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam." Kenapa kita juga berdoa, berselawat ke Nabi? Nyoe ngon tulak doa. Saboh ngon buka pintoe langét, saboh ngon tulak doa. Rupanya nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Maka Nabi Allah Adam geutueng doa ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Allah ampunkan Nabi Adam dengan nama Nabi Muhammad. Berarti hebat that Nabi tanyoe. Kon hanya Nabi, tapi namanya saja bisa diampunkan Nabi Allah Adam. Maka malam nyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, kalau Nabi Adam saja bisa Engkau ampunkan dosa dengan nama Nabi kami, ya Allah. Padahal Nabi kami belum lahir, ya Allah. Malam nyoe kamoe di Paseue Beutong, ya Allah. Kamoe keuneuk tes lagée Nabi Adam, ya Allah. Meunyoe neupeuamphon Nabi Adam, ya Allah, ngon nan Nabi kamoe. Kamoe malam nyoe, ya Allah, kon ngon nan Nabi. Nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe, ya Allah. Nabi-nabi ka neupeulahé keu kamoe. Tiep thon kamoe meupeurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah. Malam nyoe kamoe peugét maulid Nabi, ya Allah. Malam nyoe kamoe peugét dakwah, ya Allah. Ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, dengan beureukat Nabi Muhammad, neupeuamphon dosa kamoe mandum, ya Allah. Amin. Neupeuamphon dosa ureuëng chik kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon dosa keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureuëng nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa nyang tukang pidato, ya Allah. Hana neukheun amin lé keuh. Peuamphon mandum, ya Allah. Meunyoe meunan mi, neubeuet jaroe tameudoa leubeh mantap meudeh daripada tapeugah meunoe. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bagian Paseue Beutong.